Mirna nabali bechinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nyechiense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Nyambani, Daniel Mwaga, Ke Sa Mangana Muchako to yosemia na gukumanya yago korekana kira rituko nabariki baitu bandrete chinga kichons a sengencho yao eyariganie a sobo tengali botali no mubwekano Manu Nairobi Kisii Nyamira nechingongo chindi chense ya Kenya abariki baitomba bakorentera mangana magia asenchira yobuikirano emanya mange naboigo bwatra n'Ensoko TV koigeka chingenjo cyomugusi Ensoko TV oboroso bw'omugusi eye n'Ensoko TV oboroso bw'omugusi Njito mwegiria bweta sinigi Ensoko TV aigane Ensoko TV morobine Ensoko bwakire chinga kibune chigano gusobono kugena kwane nga kwabokire byagwa cyakiri kwiyarinya asemero byago yeritko togateba litko yari rikorwa nga TBT Thursday litko to kunyora egati yari akabere ko rumega osegati ebintu bitu abire to gukora ko rumega nabigana bera bibinte bikira bonega no gendete ko bikora gustori ko bikora nabigana ebintu bitu gateba nga mismatch so manchito mwegiria kore ne butambe to gatebekera bikobe bintu byo kunyoranya mbigebe egentekia igonga litskuriya rero netichi gatano kitariki 14 mutinyo gatano manchito murigeria toisiro ko mutinyi o gatano nemo togatebanga enusu mwaka igonga anonsia sori mambia bono nandikara mwakiro munguru ngambia mono kwanyari ko litskurinde nabo igo kwanyari guguska goika litskuriya rero anonsi asole maitina manga gendete ko enekiwa nembra negendete gutokura chinsemo au imresko yensi ya Kenya lakini bono nensi ya Kenya tukukwanira nabega soro ngoro itura gusi manchito murigeria ni maite chinga kibine chiga negendete kunyira subari baraso mu cyo Nairobi rero ni kanyegete togotebanga ne kanyegete igotera twa manchito murigeria kolende nande gukwariga somoro bire Ensoko bwakire hasto kunya twatebania twasemania segeta sengi tugen Ensoko TV twanyara twakwari yogi ribagai buna manchito murigeria yogi yago lyaba likwegukana nabege kerengere kiago kiaba kegosoma igonge mambia bono na nenko nyoria somtanda ito Facebook noto live na Ensoko TV YouTube noto live na Ensoko TV na bugasi namba ito studio ya 07886663 07886663 nene namba ito studio na bakunyana ko gusangana ito mambia bono onyare go kubeke kerengere kya gosorwa karuago asomtanda yito asena ba ito studio na bugasi semedia WhatsApp eritunyare to guska mutwe tugendera gusanga togatebe manjito murigiria Taragonyaranga nigora soro ngoro itura gusina bwo kende gyonse kyabire nigoganiri kwake simi asena mbe yetu studio kwanyara ko tumanya twatuma basaki baito baranga ninke kigendete kwenekiwa igonga banyara bagotumanya kolende bani go manjito murigiria asomoro birito bwa Ensoko TV tiandara ligati abari basoire asomoro biryo tonyare tugusesinwamo emambia ya bono ndochase ensemo ya Facebook erikinyanga wote wa watching live emisidi call Fred Moga goteba TBT show kuranya kinyo misi secondary no mongino erutumura kirandeni seke yo mosorwesu nera goteba watching live kurana kuru Salams Club nabego Enoch Mochera goteba shikamo Ensoko Nyasayo nganchira na ralitkolinde kurwa isebani ya boda asante sana Natalia Nancy goteba bwakire bya kurwa Kisumu mochikoro bweri biriri ababa nera goteba bwakire bya asomo nene Kurobo bembe ime yesho nonde baka omoida asante sana Linet Chirona watebwa kirebia kurwe kerenyo Nyamira Teresa Kemto bwakire kurwa Karatina pamoja
Kisihani autebe nsoko bwakire omwane nyanya kurwa matembe ya Kigogi Nyamiobo village hawa wenge ndani abasomi omorobiro Daddy Samuel Nyakundi Esther Nyanchama abana bae Vini na Alpha n'umugakoe Eric Ongamba nawegateba n'abantu bonse bibasomi omorobiro mbakomwero na fans bonse bibe nsoko TV ne familia yago tibanga nabanjite sana ensoko muna butambe naye molitwe yaro manchito muri yego ntubero rwaka naboko mbekire gento kirinyorete etbt irinyorete ko rumegagaiga tujari tugusanga litwe rero ninyote last time era kumachere kwa tebetenga abantu bakayirwero ngolikero bana baske basateba matukanyote ko rumegagaiga egesandare ko bekirwa amabere nerongoli boiga abandi bagateba banyote bina bagakire batenya batemerania amaboba timetwikira boneka gusina na amaboba ari na romanchito murigira kolene nabakubeka urwa karago so zumbe yagasina baite studio on TBT yago asiritko ya rero Fred Moga oteba wakire byakoranya Kenya Miss Nicole Fred Moga muturi komo Alfaya Mugunde nera oteba bwakire byakuroiga Kilimani Nairobi Kenya au siba mintoboka twe karakari na batebire boka twe karakari agaranga okoraro konge ege kolento butaka aro koraro konge go kolento butaka manchito murigire bakotebanga no n'abantu bari babwatebese kinsa akorari ikire isatura kine ntate bachikwera kitoro igonga boka twateto mwakoyo ukatunya tukunyerania kirari tukasomurubiri tubwensoko bwa kiringa boka nande etome eriyonya ko wikirania ganga yagasubuma bwago Charles Rwanga nere mwalimu Charles Rwanga oteba bado ni yule mwalimu Charles Rwanga kuronyamira county Kenyarere basement no mongiro wa Jacqueline kwambuka oteba nwalimu yomurubiri mbako mwero na abayiga basoime yomurubiri Gladys Kerbo Silvia Mura Lavi kwambuka Weldon Nyaore Lava Misuko Jacqueline kwambuka oteba tuende nalo hadi tamati. Asante sana kirandeni sieke omusorwe sote soko bwakire en soko na yomobu na butambe. Good morning Diana na Innocent kirandeni sieke omusorwe su kono Nakuru City Salams Club gukagachuba sobo watching live oyunkera Dennis na lady tuko yara ndait kirandeni sio ntabye TBT yago ne linyo tukumega gaiga umugaka kiragita. Good morning Raisas, good morning to you after watching Kuromatongo Bokera Nyamira County na bikochare dorulema turete ateba kuronya Chichi Secondary School weke Kenyoro kya Kenya boy ateba wali miyo morobiro bagona kumakule ateba kurwa Musaraba Town were represented Ruben Ndemo kwa sisemo Chanyantaro ateba ngano wali miyo morobiro komo mbaka omwero Peter boigo kura sisemo Chabo Samaro ateba ngano wali miyo morobiro mbaka omwero mungu ali abantu babo Samaro mubatei basomi omurobiri bwensoko bwakire igongo manjito muri negati abali bagenda totuma ujumbe cyabo ase emtanda ito Facebook na ikase namba ya studio wego na batebi namba ya studio nabo kubeka yakere kwa kya usorwa karwago namba ya studio imambi abono nigere 07886663 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yomwero nchake no mtanda ito o senda chagene na baite studio Dennis yake omusorbe usote banwali miyo morobiro mbako moero kura chinsemo chana kulu salam scrap kukagachiba soba teben soko bwakire na goteba kurwe tono bumwaga mo Peterson Kibwogo niko ndani with my wife Ruth Kemto na begateba komo goika omoero. Asante sana na baigo soko neye moyoka bwakire byo Zakaria Moma kurwa Kikuyo nabo kira somo ne Nyasaye. Asante sana Zakari na ntoko mwakire Nyasaye ngambiye mona stwaro limambi yabono tokotebanga talibonsi na ne talinge yali ngene lazima torali tukeri lakini no monguru onyaleka gotukiri tukeri gali lero bana baski wasateba TBT Thursday soko neye modiana ndemona Innocent Nyango bana baske basokora doa Katari kwa Kasobo Nyamasibi pamoja na Lawrence Gekonge, Mam Josephine Gekonge, Joshua Mbuyatrimba na wego Kevason Kirwanda Best Ramoki, Shida Kemto, Salomo Nyoni, Rogers Nyarinki, Anto Ragori, amona mashabiki yons pia ote baba soime yen soko TV morobiri yen soko bwakiri. Asante sana wego ndoche mwalimu Charles Rwanga na tubeturuwa karwa gaiga na wana lakini narasoma somtanda ito Facebook wegondo che onalipongera gotebanga boka mosoime yomorobire soko bwakire aigani gotukunyara twasemiwa. Asante sana
kirandeni sinakolo diga wa somtanda ito WhatsApp kuno manchito mulire negati abel bagenda totuma ujumbe cyabo ase na be yetu studio na bega somtanda ito Facebook Wagondo cha sense media Facebook na rasoma ujumbe ibire toene tuyarigania sense moya mayana nde tuyirane togendera gusanga emambia yabono twatebanga weka tunyare tukwimanya Miss Fred Moga tebatibitisho kuranya Kenya misia no alime yomorobiro ano kumachere TBT airi tukuria abatebanga TBT all days memories nigo posho millers balbago chitinga nigo chialing ekego chekenene nigo tuabwate tinga moyoka nigo tuabwato muchando monene komenta mono nigo bosi buare kwera pitu amanya kogende tinga tumetiko sino endero mwajito moligelia mbali baoncholeiri lakini ko ya family chinyinge ebako ganyo bosi buera pi nandi bamena kogende tinga kolende ne dia kunyora ro chitinga nchiabwato muchando lakini nchenkere kero chialenge chinyinge ero kumachere kirichi chire akogenda mwajirani yakugosera nage ntogyo kanginyorete twagachire namagena linde lyatekero bosi yembosime userinde lyatekera chibando imotara chikosia bana basikira sate wa TBT Thursday kurada katali weekend soko Diana na Innocent Bonfenja mubisa kurwa kiro musocha ate banwali miyo morobire mbaka omwero mwachito muligeni gati abali bagende tukubeka urwa kurwabo na nabagonte TBT ya goli tukuria reri tunyare togosanga togende kumanyania kuri nibone tutaito swasense moya magia na roto kumanyanga ninki wikira boniga kegenderete kweneki wakura chinsemo au maneskuyense ya Kenya to chaka ni county ya Kisii ni county ya Nyamira. Eye Nensoko TV Uboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region. This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Kitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine.
We are legally registered by the National Employment Authorities, and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Mrna nabalibe chinguru ilikwe manyabo na watika kuruchitana nye chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na Kigekos Kiamesa Yamangana Maya. Chinchira chito chigekoronigo chira soko gose luboko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikyagaren soko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwalero oboroso omugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kobeke TV yao kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro byito hasi tokumera nabaga kaba Samuelere nabuigabangi nabanyika eriko kwanero ukwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Mensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nensoko TV oboroso bumugusi yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko yekoro yeito imeye Nsoko Nsoko ibyengia yagire ngumanga bunalero Nsoko eye Nensoko TV oboroso bumugusi. Manchito Mulgeria Wigeta Sengen Soko TV nigo togendete gusangana ya somoro birien soko bwakire mambia bono nabiga sentundi ya kabire nigo togosoa sensemo ya maya ndakumanyega tiari agendete kwene kiwa kora chinsemo togochaka ni county ta Kisini county ya Nyamira kore togochaka bene kora se county ya Nyamira nigama amali yangali tukurigoro abatete meyo komoenia somoro video bwo komoenia umutigeririe giatabwe bitaseni bike gusinya gusira Richon Mayaka oyole myaka 50 ni bere 72 years Manchito Mulgeria ase enkaya yikinyoro kyanya kyole wodi yabo nyamatute bungia West Mugrango imeye county Nyamira asibabete bakumukwanira bunari ngo montomuya olikwena no bosemya gocyase bitaseni no gocyase omugusio Manchito Mulgeria musakito Steven Nyarike Mbonde no alenga guditsiri kurigoro asomoro biriyo wa mariganyo yo komwenia
Richoni Mayaka. Ekero togoika ase kenyoro kia Nyakiore ase wodi ya Munyamatuta ebunge ya West Mogrango ime ya Nyamira nigo amariganio yokomwenia motiotereria omokong'u bwebitaseni byekegusi uyere kweroka Richoni Mayaka rietaria riobobiare Joshua Mayaka Oindo nigo gaiga bagenderete kurema oboina chindagira chigendete korosiwa marigani yo moerio bosio wokweni wakwaye ritko ria ichuma Richoni Mayaka uyu iboretwe 1954 uyu okwete karene miaka 72 nigo habeire gakorerwa ao munabwate sire nene anene mono gocha sebitaseni byekegusi Joshua Mayaka Oindo yo manyekanete mono na Richoni Mayaka. Richoni Mayaka ndi atonyora chitariki isano na boni gatogenderete ne mipango yaye wikira ritukeria rero chitariki 13 mutinyo gatano asitogenderete no korosi nyumba yaye kurwasira twachire amo kune community ekanisa na mashabiki yonsi kurwa ese chinyumba cy'obutangasaji mipango yaye gere mna lero tokore nyumba yaye litukuri Aramisi tarehe 14 na rusiwe enyumba ama nyumba y'obukendu ya Nyamira level 5 ama ego saberwa se kanisa y'Ekeruteri ya Nyamira korengana na Joel Ombui hoyura muteneri wa mashabiki a West Mogrango nigekerekio asabiro kubwatira na okuya erio komwenia omotiotereria oyuochiete nkuma tubwatira nemeroberie iga amone family kenyoro kanisa amasabiki agusiye ngimano nyanguru siko yagusiye kya Richoni okore mirimo yo gusabiki asama tukamange togenda somo chokunga buno yo naende tubwatie omurobere unakorengana turaye kunakorengana tubabekire oboroso bwo mochoko litukuri chuma ne family ne mirobere family ne kanisa ne kenyoro korengana no muswati oye Sabina Mayaka oyo boigo osirwa na bana ba Richoni Mayaka nigo bereire obuya Mayaka abwate nemono ase obwanchani gochia ebitaseni byonsi byekegusi ase boigarenge omonto bwomukya na boigo omoremi nje Sabina yanja mama Mayaka igonde reso ye Richoni mogaka Richoni na murendire miaka emenge kerata achagete kurwara orwarire ngaki entambe lakini tolenda inenere nje naende ntoka saniti nere ekera kogenda nyasa murende nande tumera nekere kyo mweri nje nabongo mutiga nyumba naenda na kore gasi yane nero kore gasi ya yobusabiki kiara na manyite na matuka manga achagete so buremi Richoni nori arenge number 1 asa o advice y'abantu Richoni norire number 1 atakera rituko saa 11 igari gugwakire simu sako ngakire simu ontura na kumburia na kimogenderere tabu korengana ne kanisa ya Lutheran ase Richoni arekogenda nigo bakumwenyora muno mukristo yobegeto mukyo yase kanisa to mugako yugwe Richoni ni garengo muntu bwengenche nene ase kanisa ekanisa ye gari go support ekera amagachari nero renge otineta magacho ekotineta asingincho yogo support kanisa kero korigeri mega yanega iga na marigani agendrete ase eriko na boigo enyomba yo mwerio yeri shabikiriko nguri arenga ase bitaseni byonse biborari annemono byagusi Richoni Mayaka kere bagendete kubeka emeroberi yayo mweri bosibwo kweni wakwaye ase rituko ria hichuma kurwase nsemo ya Nyakiore yotoka ase wodi ya Munyamatuta ime bunge ya West Mogrango ya Nyamira ingo reporter ya Nsoko TV Lieutenant Steven Embonde Nabaigo magaye gitaseni ke Nsoko TV kumurikerenka yo mugaka aberinyariki kurase kinyoro kya umusando kegogie bunge ya tutu chache not yo utogete amagura yonsi
nigo abono anyorete ogokonywa maiga yogosaba ogokonya anyarega kwenyorera wheelchair ira mokonye goskana boigo mwana oringa senyomba yabo abeka gokonywa anyarega ko egwa school fees anyarega kwira ne school anyarega gukora boiga matemoe a KCSE tokomanyigwa mwanchito murgiria litkrigoro nigo anyarega ko egwa wheelchair no monto bogwancho kuyasirita Joyce Kemuto oyotebire ngana chikomokonya naboigo agende no bugima bwaye kolene nigo basabira abantu bogwancho kuyabagende tukokonye yamateyo asinchira beno mwanchito murgiria no robot rwaligane tweno musakito Peter machine tikaturanyora asinchira wikirano Magega yigetsene kigensoko kumurekerea matemo kurasi kinyoro kyo bosando onguboke wodi ya Kigoge mungi ya Kitutu cha North County ya Kisii iyo yaganityo bokonyi asumuga kabwenkeyo aberinyariki abutogeta magoro aganitye nyange yo kwigenderia nigolit kurerero musamario muya serieta Joyce Kemuto ayesokire nakogero mugako yo enyange yo kwigenderia naruchize machabo nyunyu wonere gukiganjole toigweta mangana ya ni sister ya narore ngumbu gikamuruma sana bakabona nja gutumika sana gochanga igagantebi ngicheba ko muchioyo ndaturu gako yo minto sokole wheelchair nere nyare ko mukonya riri bagako nakobere tete korra sokuru ga utara ni wheelchair ekogera bono maguru tabwati amoire pole sana sokuru nyare ko gutara rindi wheelchair omochokorobo aserita Teresa Ongwae oyobwanitse kwene kyase okwirikia matema manena a KCSE nigo yatebekanire nigo mwana yotachikunya kabaga kwirikia korinde nigo omusamario muya nere aisokire nakomwenekeria nyakobaga kwirane kirasi 11 eri achikunya kabaga kuyendire masomae yo mwana yo wesukuru na tema kumurigiria chinjera nonya na oba nasangiti musamario ko Nairobi umongi nonde werweta mwire sukuru na kwarata no mwalimu wono mwalimu atebanga ibagandi gotoka orechesero okorire aliye sukuru ne yonsi asororo anyago soma achiko jaka form mwaka na kile kingento na atebigwa wono mwana nkuburinga na itabita gande sukuru na atebigwa inde andosi go gatanga tumuri natagendoro igo ainaro na igo wono busamario byamburinga tanyora kende iya kujire sukuru na kingo saba samaria maya bankonyo muna bankonyerega nere bamokonya agende sukuru arusiko ekoringana na Teresa Ongwae nigagokirige tambukirikiga na goteba nigarach kubeko mukia elio kuikere ndoto yae ngosa benjaba nindite yali kure na form 3 kurandigirie school ngina ni form 3 njugwe ndengere ndoto ya nuguchimoto wana na sabe mongonye wana indengera na form 3 njugwe kere ndoto chimoto na njubana ukwane kerekyo nigo mugaka aberinyariki no monginoye Grace Nyaboke amo nabana babo ne amate bagokire gitambukirikiga ana wakambuya ase bali bonse bagenda kurobo konye go cya senkeyo biyamano aiga no enkayane ningwata bokongu ekera bokongu bonkabareta ngarangiria inyoro bosaitisi na nyota kisendu mwaka 74 indiya basamari bankonye tinkwa maisiko lakini bono narora mogoko gitomo nene nyasa onkonyire na nyore muna nakureta saba samaria naretere gwirikia wono ngotenya sanga mbiamono no musamari ori nyasa kunete onyekiria nere nyasa moseseni anya koma menda amenye bianere aseseni gwe ashukuru jana kwa sababu mmemletea dad wheelchair achukua tunaweza kumchukua church chukua tunaongoja bike kuja hapa nje ndio tumchukue chaji, lakini sasa zai amepata wheelchair yenye tutakuwa tukimtembeza nayo kwenda chaji hadi unanjeli tangani nkwira nilimbi yamon nale kwenyara kuchinya gitari lakini naigete gitari ningendrete konyoro wogwenia naende nimate ngasina atigiri nyagitari endene na nimate naende ngabantu ba media se serikali ngima setegerete tibagontiga basugumo bogima bwane mpaka baroreka ndolekana na nche gokore gasieri yana yebigeri na gakorere yomukia yepd yokurigeria mugaka na abana bono natebire mbuyamono tingo twara amange mbuyamono naende mbuyamono etabwatie kerenga aseguricha mbuyamono aseguricha naende kamurato obokonyi bondo bunge tunashukuru torrengo muchiyo noro muna bakoruma etumunde yokurira munde yokwirangereria ndwali munde mwete muno butakani ndwali munde yokwirangereria njara lakini ekero yakorumira ukurira oyogotokonya
tigatokonye konye mugaka aperi konye familia yaye aiga nasi kinyoro kyo bosando ikigotoka ime ye ward ya Kigogi ebunge ya Kitutu Church North aiga ni gotwa tarete chigwi kibere chetire na gutarira enkeyiga ebwate obokong obaganite obokonyi bo mugaka aberi nyariki wheelchair asokubutuka amagoro na boigo amateiga nigo omorkiwa oyomo ore klasi gia 12 ataragende skuru Iskirero kwetera omokonyi na boigo omonto bomwe bogwancha nigo tonya kabato gwikie wheelchair yo asomugako yiga aborkirie omogokobo asobono bakobolirane no mwana banyako bagosirwa nabantu eri mwana obo anyako bagakogendera eskuru korpoteria Ensoko TV kurwase kinyoregega kyobo sando ime yegodi ya Kigogi mungi ya Kitutu Church North County ya Kisii Chempethwell Machin Manjito murigeria tusika mutwe serikali yensi ya Kenya nigo yachakire beno moroberio bogokore campaign yo komoko bakomora chebina Susan Njoki Ndung'u oyogo chia korigyogo chorubuna omona chebina aseki gambiro gense ikyokorkwanga ICC hukwana asenyombene ne yobraiga asomocho Nairobi moraibense nigaenekiria serikali nechikobwatesia Njoki Ndung'u asokorigia kwaigwa okoboko nabaraibe chinse moyego yoikirani twaguri tukrigoro no mwaziri Musalia Mudavadi no muraibwe kigambiro Justice Martha Koome manchito mulgeria turanyora o robotioro. Today Kenya stands before the international community not merely to endorse a candidature but to strengthen the cause of international justice by presenting one of our most accomplished and distinguished jurists, the Honorable Lady Justice Susan Njoki Ndung'u. On behalf of the Judiciary and the Judicial Service Commission, I express our deep appreciation to His Excellency the President and the Government of the Republic of Kenya for the confidence and support extended to the candidature of the Honorable Lady Justice Njoki Ndung'u for election as Judge of the International Criminal Court for the 2027-2036 term. I am honored by the confidence of the Government of Kenya that has placed in me by nominating and supporting my candidature for the election of Judge of the International Criminal Court for the year 2027 to 2036. I accept this endorsement with humility and gratitude, proud to do so as a Kenyan who has dedicated her professional life to the service of justice and the rule of law and the protection of human. Nabaigo moseneta bya county ya Nairobi Moske Edwin Sifuna niga mochiri gutume kwa gwechunguru gwetania ekerengo kerogo kubeka abanachibyara asatebire nigo keromo Kenya habwenete gwikiwa busibu kigambiro onyega kagire koba nama mochando nsigo kwana asomoyega bwoko mwenya usomoyega bwoko mulera Dr. Job Obwaka uyore ngomo ya gitari asenya gitari ya Nairobi nigo kolekanita sekanse ya sitam aiga somocho Nairobi asabatebetebuna richiko ndigani iriya bwatu wasoko babwata abana inchekero bakolire ama mochando nsi. I have known him for all those years, and Reverend, on the day that Daktari was arrested, I was actually going to Meru. And then he calls me, and I think he put Dr. Chris on the phone. It was Chris, right? And he told me, Sifuna, they have arrested Daktari, and we don't know what the reason is. So I told him, okay, let me try and find out what's going on. I actually called the IG of police and asked him, what's going on? Because we were all aware of the dispute with Nairobi Hospital. And certain pronouncements had been made by the highest office in this land, and we are not going to fear speaking about these things. That question of Nairobi Hospital was going to be resolved the Mambo ni Matatu way. You all had it. And the president actually owned up later that he's the one who gave the orders to do what happened to Dr. Obwaka. So I called the IG. Of course, the IG feigned ignorance, said he was not aware of what was going on. But he was at a police station. I was like, just call, I think it was Pangani, whoever the OCS is. Some of us, you know, because we're still young, even if you threw me in for 2 weeks, my wife wouldn't even notice.
because I'm away so much. Like, you know what we're doing, running around the country. Every once in a while, it's my daughter will remind her, oh, let's call daddy. And that's like a week and a half later. But I told him, that is a very old man. I'm sure at his age, he must be frail. Just give him whatever cash bail conditions you can give him. Let him go home, you know? So it is quite surprising. It's quite surprising. And the Reverend has given us very good sermon here saying that every generation must find its purpose and fight it during its generation. You can imagine reading this eulogy. In 1982, when Dr. Obwaka is getting his master's, Sifuna is being born, you know? So they have a fight of their generation. We have ours. And I want to assure this church, it's not as if we don't hear the call of our own generation for the things that we need to do for this country to stop some of the things that Dr. Obwaka had to go through after all this life of service that he served in this country. Nabaigo mugavana bwa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya nigamuchiria serikali ya sogutabika mirobirio himiya sokolikia abananchi unaba kichukura nabaigo ibande na gukwana ase kaunti yo Natembeya nigatebire kyo nekegocha giguchikolentwa ase chinga kichobo choli kole nigaboli abakenya kwene kyabuna kubeka baro morembe na kwa maiso chinga kichobo choli. Serikali yetu hii watu wetu tumchukie Ruto, lakini Ruto amefanya mambo mabaya sana. Unaenda kupeana vitambulisho mpaka nje ya Kenya. Unapeana citizenship kwa watu ambao sio wa Kenya. Na hawa watu wakikuja hapa wanakuja na expectations. Kuna matarajio. Ukimpatia ID huko wakati mnatangaza kazi ya ualimu, hao jamaa wako hapa. Wanachukua kazi. Maana akitoa kitambulisho utasema ni Mganda, anatoa yake ya Kenya. Na baadhi zetu zote zimechukuliwa. Kazi ya jeshi wamechukua. Sasa hawa kwa tunapatia kazi ya polisi, iko siku moja labda nikikuwa president utapata my ADC la anakaa nyuma na uniform, labda hata atakuwa Mganda ama Msomali. Maana hako na kitambulisho ya Kenya. Please, wacha tucheze na mambo mengine, tusicheze na hiyo. Maana mimi najua as we speak now kuna maofisa wetu wa national registration ambao wako upande wa Uganda wanapeana vitambulisho huko. I know for a fact. Kuna watu ambao wana register voters kutoka Uganda kukuja kupiga kura hapa. Wanakuja wanachagulia viongozi wabaya na wanarudi Uganda. Mimi nimesema haki ya Mungu, hawatakanyaga hapa siku ya kura. Haitawezekana. Haitawezekana ati mgeni akuja atuchagulie viongozi hapa na rudi Uganda. Kwa line tutakuwa tunauliza wewe kwenu ni wapi? Unatoka wapi? Kama ni Matumbei, baba yako ni nani? Jirani yako ni nani? Ulisomea shule gani? Headmaster anaitwa nani? Usipojibu hiyo maswali utajua Uganda ni mbali sana. Maana tutakukimbiza. I'm talking like this because we have a responsibility as the citizens of this republic to protect our sovereignty. Na patriotism inaitwa uzalendo is a love for country. Hatuwezi leta watu ambao wamelelewa kule nje kule wanapigana vita wakuja hapa ndio wakwe Kenya, hawatapeta nchi yetu. Hata kiwaka moto wanajua watatoroka warudi kwao. So lazima tuchunge mipaka. Na mimi nilisema jana wakati tunaapishwa next year tukichukua serikali, maana tunaichukua. Wakati Ruto ana hand over namna hii mambo ya kusema watu waingie na wapate vitambulisho bila vetting, executive order ya kwanza yetu ni kuondoa hiyo kitu. Turejeshe heshima kwa vyeti vyetu. Hiyo lazima tufanye. That one we must do. Maana tukiendelea kucheza we'll have no country. Tuko pamoja. Nabaigo babwatani bekia magia DPK batebire nigo bagendete kuyarigania busiwa bochori obonene bumwako gocha kwenekia bachiko Burai na korosia serikali kagokwana nabarikia mangana monya kerogo bwekia mekio DPK Peter Simiyo nigaine kiribuna nigo barachie wetenenia murwaneria bwekerogo kyo Burai wense. Sisi tunaomba umoja wetu, especially jamii yetu wa Western, tuungane sisi wote kupitia kwa chama cha DAP Kenya, na tunakaribisha viongozi wote, hata wale wanapikwa mateke kwa vyama zingine, tunawakaribisha nyumbani. Hiki ndio chama chenu,
Alafu tukiondoka kutafuta uongozi tutatembea Kenya mzima tukiwa na nyumba yetu ya DAP. Na kama vile mnajua sasa upande wa region ya Western na Kenya na kila mahali chama cha DAP tumeshika chini, tumeshika mashinani na tuna imani ya kwamba hata sisi tunaenda kutoa ndume ya kwenda kwa debe, kwenda kwa meza kule juu kutafuta upresident wa Kenya. Ama namna gani? Tuko tayari? Tuko tayari? DAP Abigo mwanjito murigiri atogosuka mutweni aba batani bekyombe kyobo bwaterania amagendera sisemo cha mashinani egati ya Africa Rural Development Organization kiendete gusukuma chinse chochire ababwatani komenta chibese a yobolimi eriko kiniali gesa na kolenta obonda ase okwegendereria nabana inchi mwanjito murigiri turategera chinkwana cyabara yabo. Present era of artificial intelligence, both challenges and opportunities are emerging to advance rural development. Among the opportunities, smarter agriculture, improved market connectivity, enhanced advisory services, more efficient delivery of public services, which can bring sustained and substantial benefits if applied responsibly. Agriculture remains central to Kenya's economy and livelihoods, and since 2019, the government has prioritized increasing smallholder incomes, enhancing productivity and value addition, and ensuring food security for all households. Clearly articulated in international development frameworks and in many documents, where the importance of leveraging innovation and accelerating investment in rural areas highly underscored, as development pathways have to remain sustainable and equitable. We unfortunately aberrantly note that last month IMF World Economic Outlook has underlined long-term outlook for 2026-2030 remains the lowest in decades. Nabego mwanjito murigiri atokwira nase kaunti ya Kisini gegati abamenye bewodi echuni semo yebunge ya Nyaribari Masabe kaunti eyo barogetie ogotagokigwa kwabo asenchiro morobiri bwo kwena kibasari ogendete kwenekiwa bagukwana nabariki amangana gulitskurigoro nigo barweto kubolia gucyase abagabana bwe county mugabana bwe county ya Kisii omoske Paul Simbarati oskwesonana nago kogayana omuchando yo asenchira yabene eribanyale bakwenyora kibasari cyo asenchira yabugiasyoko Kiamisiongoni kwa kichuni ward abantu igabaje tamambi sana kuri kifomu lakini egendo yo kuminkelinga kifomu kiana nukiakire Nyamira bantu bayichuni batanya wa kifomu omwesimi wa Simba igato abantu banyamia na bawo wakira chikura usina abantu bayichuni onya abantu bawo wakachikura ingiye kwa kifomu cyachikwa Nyamira kitaje central place na endonye ndi yanyarekana gatogusa bayiga abantu bayichuni obisi yerekeroka erusi gworo echekerubo esa abantu bonsi bagocha banyora egasi yabo yakorwere buya onye gitigeri ko boro onye no mu wota diminyo gotogambira iro tigaruoro toigo mu wota diminyo mwao agende sako genda tonyo muntu wota bya mangana okoraki oigwa bunyasa igotiga ndunto igoswa kurugaiga paka chifomu toreterwa onye nkirigocha tomanye ntobwatie ke emwa abantu bacha watu chifomu numwesi migwoito banze kumusaidia lieta unabona umuntu yuru mazimba
kuno mu sub county ndiko mwatora lieta na nemanyete ekera cha gutungaina ingira ko sia mangane meteime abaiboli ba minto azamajeta ku Joseph oyo mechende mu chulu vote na ande na rule ko ruwa ngeroka na rule ne riboti ye buna toka ndete kujohigwa etonde kujingwa chibasa linko ebutole buna giredi 10 ndibuna jatenete mobeleti moje moye kuchiji chifomechi wono tuibule nonye numugaba noito na neje neji kwende au ngone kutangaza bale inga ingurungu tumbaka ndete ku chifomu wono tuikire nga nyali bali masaba niri tukoli alero twale kwa ku chifomu na ndi tokatangaza rugoro maiso marole mugaso igoro inga togende bakeke rubo togende tuchikwa ku chifomu echiaroro twabogete mambia no ino muntu ne kogendeza bali ende nga twaza bakaranga ka transport yaka karani kiekerubo na ikireke rubo na ndi namanye ko tebunga bano bona ira na baka keroka inga ibono kuchakana na magorongo zo na ndi nara ide nchara litu ko lyalero bono nabangi na bali ngega bono bachira abanga abande bazinywa abande baikaranzite ko chialia bazinyirungi bako kole nchara ya baitirega bono na ndutoko teba iga bono ijuni kwoti nebwati mwesi migwaro yokurugwa isyocha uyole mbande no toko no report yekuru gavana yeito Zimbarati na geka bantu konya kote baba minto na ndutoko teba nyene no twisting toke ndete ko kolerwa atoerese mapema kuna nyali bali masaba ndubwati gavana aroro ndutomanye nga nduitachere buna abaiboli inde lyonzi esedekali yatusumbuike malieta ngoro kwa ezina gezare nyabuto enali lieta lya tata bona ngumatinga kara twabogete mambia tora totigete abane bitume mejisese chikoira tubwata abane bingwara togotare kanse ngatika tumnya kembase lya konya abana bande twamana goika twamana gotebunga keroka akara togwaka chikura togwake getuo angre mto tware korenter wa ekeruwe bino bigana makanda bakoirubo irenter bakanyomba eine ishwe betereti abantu bande tora computer ya turustiki makosa ngatiri gwaka kura muna injenye kwanere bakangaruweke bande nane ntebungwaka makanda paseri ina kanyora bakabono igonda mbande tayogo ntebinga kinkanyora bono timati ngo gambanere enera bisiere ground bono kero chiko rwerukeroka eketwara gotebi gutobange twari ne pigipigi korumo izonde tari bana iga nande kero kabangi kero ari nyamira onya chiaga na nyamira yake kura mbando yaire asama lieta masirini kesi uruchuni ward macha chumbi igona igeta saa 12 ya mampia isoera ini kendabu ingo ikamo sacha amanya gocha totenga torori keroka nyamira tuguchia osembwe mbande turega koruma bitu chande gete intuntori koriera njoke morero mbwe mbande tore tukurara omusike Simbarati ora na masikane tutasare kasure kamito amasikani asareke chifamu tore taru ntori korwane bamba kamambia tokurara ne chitochia toganyeta abana baite balisi kutuachane kirenga kitoko nekeruboga iga tokobera ntori kobera ndonsi buna bakungu ni tutoibona nabego mwanchito murigiria tugosika mutwe nigo tokwenda wikase nsemo yoyo kulia ekirogo kyoburai muske Dr. Fred Matiang'i oyo ritkurigoro nyatika wikira nase oko moisko mama mwabogose oyo mama mwabo oyo mo seneta we county ya Kisii Senator Nyonga mwanchito murigiria makurko ritkurigoro barai ambanya tiba wikirana ashyesemo cha Down Bosco asanya riteka kolerwa umusangirikano gustokotebanga mas aigwa basabara yabange banyatiba wikirana na komoisko omo swatyo yo Teresa mwanchito murigiria turatiga chinkwana chigati yabara banyatiba gukwana gulitskurigoro angmone nkwana yae Fred Matiang'i. For the many of you leaders who are here from Kisii, circumstances such as this have brought all of us together. On Friday, when we go to lay Mama to rest, it will be an opportunity for us to demonstrate the maturity, the responsibility that is characteristic of all African communities. And to echo what Mzee Mungeri has said here, we have all been brought together, regardless of where we come from in terms of our political thoughts and positioning, by the sleeping of our mother here. So I look forward to a peaceful, respectful, decent send-off to this mama.
and most importantly, an opportunity for us to start thinking hard about how we strengthen our togetherness as we move forward to build this country. Mwanjito murigeria hini nkwana yaye Dr. Fred Matiang'i yole neganga yokuliyo uraibwense musumwa kogocha kolene tukuligo nigo balenge asisemo cha Don Bosco aigasomo cyo Nairobi asibari kwa mwaisiko Nyagusira Teresa Nyaboke omoke oyole ngina moseneta bi county ya Kisii Muske Senator Onyonka Mwanjito murigeria ni chingwana cyawe gati y'abarayimbanya atabawikira noro twabwaterigati gashagwa moseneta bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna nabego Oburo Denga yoro murayibi kyama kya ODM nabego moseneta bwe county ya Siaya ne nabetika wikira noro itsko rigoro bakababa gukwanira egati ya mange ayitugo chikunya tugusanga nabego nkagitigati yabo ntonya tugusanga iga aso nsemo yeto yamaya kulino Mwanjito murigeria mwego litsukulia lero na manga gendeta kwene kiwa obocholi ngokolekana bora chinsemo chebungi ya Emurua Dikri yogotoka ime county ya Narok litsukulia lero na litogo chikumanya mbivu na mbichi atokumanyiwanga asobocholi bolibo chikokolekana woko mochoro mubunge oyora chikomo represent John Ngeno oyunyatka gusirubu kumagwaye wetira asomo basikono bwendege ngana mange tuganiri kubwati nabego tugende tukubwati binegeta singi tugen Soko TV tunyato kolentera senchi ya bene nabali bakuboli tukumamo omoseneta bi county ya Kisii Nyarega kweniwa nankyo Mwanjito murigeria ase chisemo che county ya Kisii tunyato kumanya mange na kolentera ase yemo kolino Mwanjito murigeria taitinande turagenda somo tumoko tunyato kwena na toswa sensemo yechigaseti tunyare utugo kumanya gati yali agendete kwene kiwego ngato basikoskare twere nande tukomanye amabo. Eye Soko TV Oboroso bw'umugusi. Nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieriberera gosenga kiyobokendu tawe chandika Autobat Kenya Limited no tulegigiga asijao nigo tokorosia na koni chipetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumia asegari enke ebasi no nyaneli kurukuro. Kupitia pale kwa gari yako tutahakikisha tumeweka na tumepimia charging system ya gari na pia tumepimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikisumbua kabla ya warranty utakuja alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka na battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof. Kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss. Kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asange twakirisimi namba 0739 697855. Kwa wale watu kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore. Asa marieta ngoro ko munyagitari bosire
koru Better Me Rehabilitation Center. Better Me Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Exterior Road. Ime ya Better Me nigo togokonya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo. Togokonya abantu buna umwana funzi orenge kwende university ongere gotumia maruna mariogo yogotindi amosariri wono yakireke wango guikarwari panya royo nde orenge kwende kanisa tigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Better Me twabarwali erinde obugima bwabo bwirane gochaso obugima obi asamange twakirisimyese namba 07 06 84 0844 Better Me Rehabilitation Center lichiburio gukora chingatare icyobutindo. Mrena nabari bechinguru erikwe manyabona wataka kuruchitananya chinse Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, Eke Nakige Kos, Kiemesa Yamangana Maya. Muligari bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 10 chamogoroba wikenseyemo yabutuko tugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero yawo buyandajita asekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoleto na mwana mboka Edwin ano to kunyala chingero chionsi echiegita na chobenga kwanu bukano echembekete ndo songeno to ameria bakaliya omoto yakabwatwa ole bakaliya omoto yakabwatwa amatukemero ngena gaika kabwatwa Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseli gwokonene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagire Nsoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somyo regekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokumera nabaga kaba Samuelere naboigabami nabanyika eriko kwanira okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na Mbeya Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Nsoko TV oboroso bwomugusi ekoro yeito imeye Nsoko aye Nsoko ekoro yeito imeye Nsoko aye Nsoko ibyengi ya jire ngumanga bunalero ine asama kiaya mbireo seino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburga lisamura byonsi asekerenga yokobeka ase ekiage ekemo baga likiage asinka yomugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi
asomoroberio wikiage kyomugusi nobe gukumirana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga n'umugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kera litko tomocha ebagotebang'o yogose komwelio nero gose kabia maiga yokonyora mang'ana mange korwa segete seni kia usigete gen Soko TV boni go yakirenga kinore tangana sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abwa strike ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo nobol ntunyare koba tokurwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa 12 chamambia weka chinsa ibere tomocha gekora nchumulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Eye nen Soko TV uboroso bw'umugusi Manchito murgeria bigeta sengen Soko TV bono nanda sentundende nigotoswa asense moyechiga seti naronda kumanyanga na liagendete kwenekiwa kulende butambe nigongo tebinga egazeti yekero ko inyoro Manchito murgeria keratwa kumanyiri gatia kwenekiwa nigo kwenyori gazeti ribwanjete erikware manyanga ninki chigo kwaniro Manchito murgire gusomugana urutwa gotebiri kwenyorera asobwagare nabono toko genda bene asense moyechiga seti Manchito murgeria ntaitenda kwira se gazeti korkwanga The Daily Nation turakwanire gatia liagendete kwenekiwa asense mogose turakwanire migane meneno Manchito murgeria gazeti etunyare tugochambwa tukomanyinga ninki kendete kwenekiwa itskolia rero ntaitenda kumanyo Manchito murgeria nigomba te gazeti korkwanga The Daily Nation asoko boko kwane nabigo begetego tiaye Innocent ene gazeti ya The Standard na tuchikunya tukumanyo Manchito murgeria kurende tokora manya gusenkora kumanyiga tiaria kwenekiwa woni gazeti tokuchakire chi headlines so Manchito murgeria nere migane menene tokuchakane gazeti korkwanga The Daily Nation aiga nigo bagukwanira igoro gechikura gusobo choli bogo chikokorekalira litskolia rero stariki 14 Manchito murgeria litskolia rero stisemo chibunge ya Emurua Dikri eyo gotoka ime county ya Narok aiga nigo togochikukwanira Manchito murgeria igoro ya balia babete nominated kurwase kiama kia UDA toenda bagi kiama ya DCP negati abantu bwate PNU NVP nabago LLP Manchito murgeria abarayibalia abarwaniria bebirogo korende gaigani go bago kwanira igoro yo murayibwensi ya Kenya Manchito murgeria bagotebanga UDA nabago DCP ejuere ekiama kia yo moskirigati gashagwa oyo kabeiro mokonyi bwo murayibwensi ya Kenya nigo bagotebanga litskolia rero na hikimina rokeregetindi Manchito murgeria neye maiga yogosira kwae Johana Ngeno oyolenge omubunge w'ekinseme cha Emurua Dikri akabaga gusiri bugima bwaye wetira somo basukano wendege kigazeti cyo uno director to Mwanchi akobekire naboigo chiro Manchito murgeria chi headlines nabakunyara go kwerigeria onyari go kwemanya tubwate kurwase kiama kya UDM tubwate David Keta oitokomanyigwanga litskolia rero chingaki chia nomination niganyorete chikura 13,749 naboigo kurwase ekiama kerija DCP kya Irigati Gachagua Vincent Rotich akanyora 13,394 Manchito murgeria no chichikura chimiseti gago erio tunyare tokonyoro mubikurase echinseme chikorende litskolia rero nagotebinga ntuchiko kumanyanga ninki kendete kwenekiwa achinseme chimrua Dikri boigo chinga kibago chikochora omubungo obo tokotebinga ninki kegendete kwenekiwa korento kumanyingwanga abakichikura nigo bari chiribu emerongende na inye nechimi
inye emeronge tano na isano ibere 44,457 Mwanchito Mulgeria abakichikura gusomo baro wabakichikura boigondo chigagungu kwanira bari goro yo morobiri oshani nchiko kumanya sobonge boigongo kwanira baro Mwanchito Mulgeria goro yo kubalikia abalimu asense meri ya TSC osechisemo chiriya togotebanga permanent na boigo pension epo abalimu bali chintani nchiko kumanya kurwasi gazeti ya Daily Nation asobwagale Koleno Mwanchito Mulgeria togo chase gazeti korkwanga The Standard buno mo director tayebegete gagu nigo kwanira igori ya Rigathi Gachagua agwoli tukurigoro chinkwana betega kubwatuka Mwanchito Mulgeria chinkwana betega kubwatuka boigo tukumanyigwanga munyagitari oye okorokwanga Daniel Gikonyo oyole cardiologist onyale tega kubwatuka obokonyi gosobo bwenya gochia Rigathi Gachagua ekeralingi kuruswa bisi litsukorigoro ekera balinga sekigambero kya milimani bakaba bagokwanira igoro yo kuruswa kwa yabisi ekero aba na chebi nabaye gosaba wakiri baye omusikeri Rigathi Gachagua batebete ngo kuruswa kwa yabisi twabwate tichiko liganiri ko bwati gwasokorusia omura yabisi korende litsukorigoro Mwanchito Mulgeria ningote byasobwagale ali babete bagokwanira boigo asoko mwene akwae omonyagitari Job Obwaka omusikeri Rigathi Gachagua nabetika kubwatuka chinkwana chiae kolende omurugyo yo Obwaka nabetika gotebanga kero abetika Obwaka abetika kubwatwa kero oburahi bwe county ya Nairobi gosoborai wenyagitari ya Nairobi bwari gokolerwa moncholerio awotebanga gwetera achinga keruchinga kecho nigo Obwaka atebigwanyariga kurusia meremo kolende tachitko semeremo Mwanchito Mulgeria nabangara segazeti ya The Standard nero ninchiko kumanyinga ninki angebago kwanera Wega segazeti ya Taifa Leo Mwanchito Mulgeria nero nige gukwanira igoro yobora ibogo chikokolekana emurwa dikri aigabago tebanga nani atatamba nani anatamba Mwanchito Mulgeria ningo lero ogochia komesieta yeyo asisemo cha emurwa dikri egatia David Keta kurwase kiama kia UDA na boigo Vincent Rotich kurwase kiama kiri kia DCP na tukumanyigwanga ekemina nikyo nikemina negetindi egatia abo babero Mwanchito Mulgeria kolende tutoramanya wikira boniga nikikendete kwenekiwa egento tumaitinga litukuri goro ekyombe kyobo choli ne chimbebe IEBC njirete ntabiriya bigo chikwenekiwa buna chikura gusobo choli ngo chikokolekana bora century ya bene aigo Mwanchito Mulgeria negatia ali bagokwanira kolene tuchukumanyanga ninki bagokwanira ninki kera chikwenekiwa gulitsko ya lero Boigoga igase gazeti ya The Star nigo bona ababunge bakubolia ekyombe kyobo choli ne chimbebe IEBC ninki bakona commentera chibese chiria bakogora chigadget gosebinto biri bago chokolera obocholi asomwa kogo chanero nabokwenyorere gazeti ya sobwagaro Mwanchito Mulgeria ni gazeti eribwanjete onyare go kwemanyia amange ago asibago kwanero Mwanchito Mulgeria igoro yekyombe kikya IEBC boigondo chese gazeti ya Gazeti ya Business Daily Mwanchito Mulgeria nero nige gukwanira igoro yechibese cha M-Pesa ze VAT ebangerie kurusigwa ase ensemo ya M-Pesa kuri Mwanchito Mulgeria negatialia chi headlines likirasi gazeti nabakonyore gazeti eribwanchete The People's Daily nero nige gukwanira igoro yobacholi bogo chikokolekana sinsemo cha emurwa dikiri nabo kwenyorere gazeti eribwanchete onyare ko gwesomera asobwagale asego kwanira igoro ya Rigathi Gachagua asensemo ya opposition go sasa barayibari bakwamirya serikali ningi bago kwanira aso obwengo Mwanchito Mulgeria bakwenyorera egazeti eribwanchete onyare ko gwesomera kono Mwanchito Mulgeria togo chakabene ne gazeti yaitu ya The Daily Nation nero ngo chakanera soko boko kwanira mbwate aiganige gukwanira igoro yabarwaneri libekiro kikyo bonge ase bonge ya emurwa dikiri nagotebinge gotoka se county ya Narok neye ekiroge kyo Mwanchito Mulgeria kero tubwate abaminani litukulia lero tubwate David Keta buna nagotebikora se kiama kia UDA wagon tubwate Vincent Rotich oyunere obanominated kurwase kiama kiria ya DCP ikigetene rino yo kabiro mokonyi bo muri bensi ya Kenya Rigathi Gachagua igatokumanyigwanga litukulia lero nigeregasi enene asisemo chiria chemurwa dikri kolenda bakichikura mbali tayare banyari bakomochora omurayo batagitena ndigento basabetana litukulia igoro no morembe kwenekiwa asinsemecho neyemaiga yogo kwa Johana Ngeno oyolenge omubunge bwechinsemecho Mwanchito Mulgeria ndaitendara kumanyiga tiali abagukwanira no muganura se page
ya kane ne page ya gatano aigano ebicha yo murayero mwanchito mulgeria se gazeti ne bicha ya rigati gashagwa nabo igabarwaneria bali kurwana bakurwanire kirogekyo nabo igo oyo beteka usibe gmavwae mobunge Johana Ngeno wetira sumo basikono bwendege kuri no mwanchito mulgeria ekero togo cha se gazeti ya The Daily Nation page ya kane page ya gatano ebwate omugano yo ngotokomanyigwa ngasi semo chiria che constituency ya Imrua Dikri yogotoka mi county ya Narok bono nigo abakichukura besokiria sobonge banyale abakomochoro murayobo tokuburukanga by election gosobo choliyo bokomanchito mulgeria konyoranga kiro murayasirire wekanande abana inchibe bange nabege kyombe kirikebo choline chimbebe kinyarige komocho genyarige ko baba na inchiri baga ryo komochoro murai oratenenere gusora ire ekirogekyo Ora litkulia lero Imrua Dikri mwanchito mulgeria nalibago chikomonchora umurayobo ogosomo bunge uranyariga kubakolera emirimo egati yali bagukwanira bagotebanga chipara chichinseme icho nigo chire chimbe nande baumbiwe kurugorwa ogosira kwa Johana Ngeno bayigongo kwanira bali igoro yechinyagitari nabo bagotebanga nyagitari mbabwati nyagitari ngiya chira babwatukira obugwenya bagoteba boigo okoborwa weserikali gose eserikali konyorwa kuba bwatokera ebintu bibaganira kwegwa buna mache naboigo egati yamagendero namaga Justin Semeche Imrua Dikri kono manchito mulgeria litukulia tukumanyigwa ngane surprise erabe asomora yoriora chigo choru gonga expectation chiago nabora nyore nchikunya chikuikira nasiri tukulia lero kolende bebangete bachikunyara bakomochora manchito mulgeria tukumanyigwa nga Johana Ngeno oyolengo mobunge wechi Semeche Imrua Dikri gose constituency eyo nigasire tibogima bwae umutinyo kabero mwakoyo sariki 2023 umwaka wa manchito mulgeria sisemo chamo sop constituency me county ya Nandi ase abete kagusira na egati y'abantu baringe batano tubwate Niki Kosgei oyorenge omwaki chibicha boigo omwalimu Carlos Kibeti na boigo omonyanyimbo kurwasisemo cha Kenya Forest Service Amos Kipngetich Rotich negati abando mwanchito mulgeria bako murundi ndege nabakunyara ko wesomera subagare kurende katu yarigani tukorento robot yuru mwanchito mulgeria nagote ibo gontu bwata barwaneli kurwasekia makeria ya PNU to bwate Desma Chirono Vincent Rotich nagote DCP nabigo NVP to bwate Gideon Koech nero kolie kirogekyo nabigo to bwate Kenneth Kiprono kurwasikia makerikia ARLP nero kolie kirogekyo korento komayigwa mwanchito mulgeria bono nigo erachikoba egetiro ase abange litskolia lero tuntoganye torole ningo barachikomo chorege ntukete taito mwanchito mulgeria no morembe kurwasiense mecho cha Imrua Dikri keraba komo choro murai orachikoira ekirogo kyae Johana Ngeno yobetika gusiri bugima bwae chitariki chinagote yo mwanchito mulgeria mutinyo kabere kolento komanyigwa nga ekiama kerigia DCP nigo kibwata gosemeria buno murayo bona chikunyara kago chorwa kurwasinse mecha Imrua Dikri nawe gotutigati matukama ketunya to kwenda sobo cholyo monene toto 16 months mwanchito mulgeria tunya to so asobo cholbo mwako gochera bwo somera subagaro mwanchito mulgeria onyara ko wesomera igatiaria arase gazeti yabagokwanira igoro yobochori buri bochi okorakana Imrua Dikri muna nawo tayintu nyato kumanya mase ya megatiaria uchikwene kiwali tukoria lero kuri no mugano nde mwanchito mulgeria ntaitenkoire no mugano gukwanira igoro yomorobirio sha aiga bagokwanira igoro ya Social Health Authority unegende tokonto muchando imensi ya Kenya kolene nkibagoteba ninki yakogero muchando yobeire omonene nigo bagoteba ngabaroira bange bakogenda senya gitari nigo konyora ninga nigo babwateri kuba gusogo korora omuchando bwenda naboigo igati yebintu biria bitari koira kibesi kinyinge abanta bange nabo bakogenda asinya gitari kole no muchando omonene mwanjito muri ekototeba abanta bange bakogenda asinya gitari nigo konyora babwato muchando uria otari koira kibesi kinyinge asomoro biryo Social Health Authority umuchando monene bagotebanga abantu nonye bakogenda bake nigo babwata uburoire bwa cancer asensemeria boigo yokoibara matano ke mwanjito mulgeria use
bari babwato mu chando libaganiri barigererirwe batwara umuntu kubarigereria boigo ntubwato mu chando bwenkoro na boigo kidney diseases ntubwate trauma egati ya maroira ali amaneno manchito murigia bagotebanga bono narakwira kibese kinyinge na boigo oyoko yakwana no mutenenerio mwanchito murigeria bo morobere yogose CEO ikorokwanga Dr. Mercy Mwangange nigatebirenga no nyeto gukwanira umuroberio Social Health Authority okonyoranga 5.7% bari bakogenda nigo babwato burwaire bwa pneumonia amangana yoko ya no mwanchito murigeria respiratory diseases na infections nabigo konyoranga nigo barabakera kini abantu bari babwato burwaire bwa sukari babwato burwaire bwa cancer nabige gati ya maroira ndem na kidney diseases yo manchito Mulgeria amaroire chinyigo nabakonyoranga babwato mu chando monene kyagera nigo mu chando yo ogotaka banyare bagutumya kibesi kinene bagotebanga eyengwetera asobonengi babaire bagakora manchito Mulgeria taite banyorero mugano yo ase gazeti ya The Daily Nation page ya kabere egazeti ya The Daily Nation onyare gokoranga kibago kwanira igoro yamangana yasbate bringa chibesti nyinge nigo chiko gendagago angemono mwanchito Mulgeria ase gazeti ye bakwanirete igoro yamangana yo gotakunendaguse okero montalire ndagera buno konyora ego chiarento muchando eyo korenta omuchando nonyena so okero to gukwanira omunyagitari kwenda korora omunyagitari mwanchito Mulgeria kwanyoranga omuchando yo wikonyare gokorerwo kubaru gose onyare gokorigererwa nechi machine bagoteba negatie bintu biria bikogera twanyoranga chibesi cyanyare chigokina neye maiga yebyombe au mwanchito Mulgeria bigokoro bunengi mense ya Kenya wesokya nagoteba buna chibese kurwa sense media ya Social Health Authority osesha nigo cyabeire chigosira nabego nigo cyabeire chigotume kubobe korende litwari goro nago somereta ya gazeti ya The Daily Nation ndere goteba buno murayibense ya Kenya kanire 50 billion ichibago tebanga cyabete chigosira no bokora chibese icho cyasirete kyagera abanyagitari mbagende tukubwata ko bakonyi ngo cia asabaroire kore no manchito Mulgeria nabwo somero mugano yo ya gazeti ya The Daily Nation page ya kabere onyorere asobwa ndaitengo ire boigo gwikase page ya gatatu nere gukwanira igoro yekigambero bono yanchire okubwato kwa Mariogo nabego kubwatira na wensi ya Kenya nenseria ya America so kubwato kwa Mariogo go cha sense ya Kenya manchito Mulgeria iribanyare bagokonya abarwaire aigani go tokomanyigwa maiga yomo senator we county ya Kakamega koira asekigambero gokana okubwato kwa Marioga yo manchito Mulgeria ngosabu kwa berano mo seneta bi county ya Busia okiyo mtata uyobete gakogenda sekigambiro na gukana okubwatu kwa Mariogo goche imeyense ya Kenya asemya ketano bono nigo mwanchito Mulgeria ekigambiro kyabete kigwancha na goteba buno kubwatu kwa Mariogo ayo nigo korachi okonya ba Kenya nabego nigo kubwatu buya goche imeyense ya Kenya kegera Mariogo naraganiri nabigama ruwaire nare wikira boni gataranyora Mariogo iri abakenya banyare bagokonyu manchito Mulgeria agati aba bagokwana no boroire bwenyamare guse HIV boroire bwa malaria nabigo boroire wa TB bagotebanga Mariogo ayo amarwaira ayo manchito Mulgeria nigakoira kibesi kinyinge nande na Mariogo aganiri kubwato kwa sobwango ocyase abarwaire bagotebanga nigaganiri ko ba self reliant byoka konyoranga kiroko na nyagitali manchito Mulgeria no bwato muchando nigo kwaniri kwa bwatukirwa Mariogo ayo nabo gwasomera subagare olemne kigambiro kyanyare kego kwaniro manchito Mulgeria sibatebire muna Mariogo ayo nigaranyareka gukonya umwananchi nabo gosikensi ya Kenya mutu asense media kurkwanga kubwato kwa bakonyi gochia asabaroire manchito Mulgeria nabo gwasomera asobagare omugano yora gazeti ya The Daily Nation page ya gatatu boigonko ira gazeti ya The Daily Nation page ya gatatu na tutikari toro ni gukwanira igoro y'abasaye ba agency ngukwanira turo manchito Mulgeria igoro ya creativity wego twakwanira igoro yogo twara oko na kunengi kwa manyanga egento kirio tagete kwa nyare gogo kikirania aiga ngukwanira baro musayo yomo agency manchito Mulgeria kurkwanga Daniel Miringa ogukwanira abasaye gaigaso ndoche igari gukwana chingaki cyo musangirikano connect event bwabasaye
gaiga asitarikie 22 ebicha ya heno ere omusayo yo niga akoliro bonengi na koligeria chinchira baranyare gose ense ya Kenya iranyare ke ukuru muchando bwobochori chinga kyo konyoranga chikura chiabeire chikobarwa kurwa polling stations wikase chikwenda national mwanchito Molgeria ale tugikanga Bomas of Kenya chikura chiabaliru wego chiabaliru kurwa constituency chiabaligo sie ase bituo byo bwaki chikura eganiga chakirio muroberio mwanchito Molgeria use weterase obo unengi bwae nigagotebanga ochakirio muroberio orachiko konyensi ya Kenya kwene kyabuna chinga kichobo choli kuchigurango nyara chiri chikobarwa kurwase ebituo byo bwaki chikura woika ase chinsemo chiria chia national ose tallying center somanchito Molgeria no moroberi atebirora chiko konya sobocholi bo mwako gocha nabego chinga kichobo choli ekero bokolekana ase chinsemo bwanyara bo wikera niwo manchito Molgeria ase national agoteba boigo ebi amangana betka okolekana mwako 2007 goika 2008 asabanta bange wetania banteri bweyemo emyeyemo babete bagusiria amagimabo nabayigo abantu wetania chiribu chimi sano nemo 650,000 people manjito Molgeria bakaba bako ba displaced digose ebintu byabo bigo sirwa ntwaro cyo manjito Molgeria gatia balia abago chabara ligero sibara bwati gatia lya kwenekiwa ngora toro manjito Molgeria egatia lya betega kwenekiwa abantu maseriti amagimabo naboigo ebinte binge bikaba bigo saliwa imeyensi ya Kenya Daniel Miringa brana gotebiringa ali myaka 23 nanene rochagete obunengi obwo koligeria nga ninki baranyale bagokora eribanyale bagokora muchando yo bwokubara gwechikura nigo tukumanyigwa ngani gasomete University ya Dedan Kimathi amangana a mechatronics engineering omanchito Molgeria ekoligeria amangana byemitandao mono tukumanyigwa ngani ga asomete aseskuru ya Dedan Kimathi ose University Dedan Kimathi University of Technology naboigo akabakago kinera na koiborwa asinsemo cha Juja naboigo Juja yugo toka ime county ya Kiambu naboigo tokomanyigwanga asobo mabwae nigabe kolengera lya chinchirensi ya Kenya iranyale ke ukuru muchando yobwoko barawechikura wetera somoro biryo korwanga AI omanchito Molgeria bono era niganyore chinchira chikure cyo kirabe chikobarwa kurwase ebituo imeyensi ya Kenya ebituo komanyigwanga wikiraboniga ebituo byo manchito Molgeria nkolgeria nde omubarobo nyari ngo tebiringo bire 22,000 polling stations so manchito Molgeria imeyensi ya Kenya kolendemba chikoliye lebnobo choli oburabe go kolekana asumwa ko gocha tokomanyigwanga tari ere bwika kolende nari nabasaibande bachakirio muroberio yo nabayigo barachikoliye lyo muroberio yo baineki buna kuranchiko chikunyara chikolento muchando igonga nchinjera chindo machito Molgeria bakoligeria buna chikura cyabaliru kurwase bituo ose polling stations chama na kugenda se national galas chikunyara chiko baru kwanyoranga bairanire nanda baraibaito bairanire church kuborwa sentunde ya kabere ekyagera bagotebanga tibabwati okwegena no kubarubukorwe chikura kolende gatwanire boigo igoro yabasaye batabwati okwegena manchito Molgeria soko barukuwe chikura nabaigase ase kyombekeria kyo bocholi ne chibebe kya IEBC ekibatebiringa wikiraboniga tibabwati okwegena inga ngechiwaka chikura senchira bene igonga bono nenchira yende ba uchikurigeria nga kichikura icho chiranyali chigokoro manchito Molgeria mugano yo nabukunya ko gwesomera asobwagale ole buno mombro yo Daniel Miringa neracha kiromoro biryondo wokwene kyabuna kura tichikunyara chiko ibo manchito Molgeria negati yalingenete gusangana ya se gazeti ya The Daily Nation tutaraswa se gazeti ya The Standard yo manchito Molgeria aigantu ko kolenta wikase gazeti ya The Daily Nation page ya 5 nemo aiganigo bagukwanira igoro yeke gambira nawo te yo manchito Molgeria kya milimani bagukwanira igoro yokoriswa kwa ya bisi oyo kabiro mokonyi bo muri wense ya Kenya ligate gashagwa aiganigo bagukwanira igoro yokoriswa kwa ya bisi chingaki ruarete bagotebanga kerali koruswa bisi rigati gashagwa na igwete akaigwa bobe asege kubakiae akabaga koirwa asinsemo chia Karen achikonyorobo konyi no mugweni oye gose omunyagitari oye Dr.
Daniel Gikonyo ojo agwigoro nyaretiga kuborirwa amaborio na ndakabaga kwiraniria gotebanga omuraibensi ya Kenya na nyaretiga kumwakire simi twabere tukwanira omugano yubo igo Mwanchito Morigeria kero omuraibensi ya Kenya mwakire simi omunyagitari oye Rigathi Gachagua keraigwete bobe chinga kichukoriswa kwa yabisi Gikonyo agotebana bete kagoteba Rigathi Gachagua gosiga kubori Rigathi Gachagua gosena mwanjira nyareka okwana no muraibensi ya Kenya aigali tukolyale iri igoro ntwabwatabana chebina batatu abali gukwanira kuruswa biskwae Rigathi Gachagua nigabetega kuruswa bisi omutinyi komi tariki 15 omwaka o 2024 Mwanchito Morigeria aigani gotukomanyi gwekera igwete bobe naria nyatiga kuruswa bisi korende abana chebina baye gose wakili baye aba lawyers baye Mwanchito Morigeria nigo bagotebanga ichikondia beteri kobwatigwa korende omuwakili wa Ekidhure Kindiki nigagotebanga chinga kiechwa abetega koigubobe gose Rigathi Gachagua nyatiga koigubobe nigatagete kwebisa gose nigatagete gotamata baga koruswa abisi abatebanga negetamira bwate ngatari gabetega koigwa bobe Mwanchito Morigeria negatiali bagokwanira igoro yo koruswa kwa yabisi nabigori tkurigoro omunyagitari yo nabetega kubori gwegatia maborio ninkikiagerete ase chifile chae taligete Rigathi Gachagua nigaligete RG kole nigatebete nga RG nigemine Rigathi Gachagua Mwanchito Morigeria nonye bali ngase ekigambero litukuriga tukumanyirwa nga namanga gendete kwene kigwana boigo mbanyarete bakorase kaniagali Mwanchito Morigeria ekiagera Gikonyo nigaigeta kabolia nga ntimaiti ningi korigimaiga by the way ningi ngorigimegaiga ekiagera ngagitinga na iranirie amaborio Mwanchito Morigeria negatiari agokwanira gaiga korende kwa igure abawakiri bali ba bebunge na bige senate aigani go bagotebanga okoruswa kwa ya BC Rigathi Gachagua Mwanchito Morigeria koruswa kwa ya BC Rigathi Gachagua nkwabwatetie lichiko abuna bawakiri bebunge na bige senate batebirekera abawakiri ba Rigathi Gachagua bagoteba buna koruswa kwa ya BC twabwatetie amachiko korende kwa igurenga batebire nkwabwatetie amachiko na bigomo wakiri wa omukonyi b'omuraibensi ya Kenya Kidhure Kindiki otebire nenchira yemo Rigathi Gachagua ari kwerya eritanyaraga kuruswa abisi nabo gwasomera sobagero Mwanchito Morigeria mugano rwa page ya 5 nemo page 6 onyare go kwesomera sobagere page ya 5 na 3 page 8 nigo gukwanira igoro yo muraibe kyama gya ODM Burodinga aigani ga gukwanira igoro yo gotaigwana kwa mugavana bwe county ya Kakamega nabaigo omuwaziri Wycliffe Oparanya kwa igweta sinkwana cha yatebete onye kyama kiri kya ODM Mwanchito Morigeria kigo chikwebanga nkebwate ababwatane bae kurwasiensemo cha Western igonga banyale bakwebwa keranya tubego ka ukwanira igoro ya usosi akabaka ukwanira igoro ya barai kurwase chinsemo cha Western aigabono Wycliffe Oparanya na bigo mugabara bi county ya Kakamega Fernandez Barasa nigo tokomanyirwa nga Burodinga na betega kubakwanira banyali bagutwara ukoigwana aigabo igomba kwanete ukoigwana kwabo ose togotebanga ngayembura ya chakete gotwa ase omuwaziri oyo Wycliffe Oparanya na bigo mugabana bi county ya Kakamega Fernandez Barasa aigo Mwanchito Morigeria nigo tokomanyirwa nga wetera shinkwana chae Wycliffe Oparanya buna omoswati Mwanchito Morigeria koligia ekirogo cyari koligia ekiroge ekyo asobo choli bo mwako gocha 2027 autebanga Wycliffe Oparanya nabetega kuruchinkwana chae kagotebanga around hiye omoswati nerura chikoligia gusina nerura chigocha buno mobui ase ekirogo kirikyo bo governor ase county yo Moswati Els Muhanda oyuko nyomotebiringa incheni nchikoligia obo women rep ase county nchikoligia obo governor ase county ito kolende Oparanya kabaga ukwana mangana ajwekero balinga somo sangirikano yomo ekikyalentete ogo taigwana ekiagera boigo witera chinkwana chae Fernandez Barasa nigabeteka gotebo Mwanchito Morigeria buna omurayo yororo oyokorwa nga Fernandez Barasa oyoro mugavana bwe county ya Kakamega nigatari gwikirania amagenderero agatebanga oburaibwae nigoboro bobe nabego nabeteka goteba egatia barayi bali bagane irigocha banyari bakumurusia bisi omugavana oyo Fernandez Barasa egento kireto Oparanya
naboigo omugavana oigo tayatwara okuigwana kolendo Buru Odinga wetera sinkwana chae atebringa egento batatageti koigwa asensemo ya siasa nokoramana naboigo ogotatwara chinkwana chomolembe aigo Mwanchito Mulgeria nigatebringa Miss Muhanda oyoromo women rep we county ya Kakamega nando koligie kerogo kyobo governor nigaganiri kuganya chingaki cha nomination chike ili anyarega kwewe ticket yae yokoligia oburai kaigo Mwanchito Mulgeria nigabetega ko yakwanaya ekeranya teba kumerana na barabu asisemo chia mabole ime ya Butere ase county ya Kakamega bakaba gusanga egatiyo mugavana oyo nabaigo Mwanchito Mulgeria omwasiri wikirifo paranya batware chinkwana cyukoigwana satebre boige kyama kirikya ODM nkibangete kinyarege ko bekamangana ibnaganiri asatebre boigo Fernandes Barasa na boigo wikirifo paranya Ronye bagutwara chinkwana cyukoigwana boigo mbaganete chinga kicha nominations kiro muraya nyarega komochora omurayoye kuse nomination chigoika banyare bagote bangoganirika kwegwa eticket yeryo Mwanchito Mulgeria nabo gwesomera sobagaro muganoyo ole ogutaigwano kukwa barayo abukolene mbabete bako bekwa muri tukurigoro Mwanchito Mulgeria katochiko endo mutumo gotoso ase gazeti ya The Standard bono nigo obunengi kose tote banga research obotati bwanyare bogokoru bokoro kyanganigo abamura bange batigire skuru kubwa abanyaruka bagotebanga neriboli Mwanchito Mulgeria lirase gazeti ya The Daily Nation ligo chakaiga kwana korora omumromo kekarase street ya Nairobi go sanonsi kago sabebese neriboli Mwanchito Mulgeria kwana korora omumromo ke andonsi gakonia ebitamtam na bigo chiporiga mgose amatoke noende bwebolinga ninki gekogera omwana yomoke onyaraga koni ebintu binebiga atali aseskuru Mwanchito Mulgeria neribolio dirase gazeti ya The Daily Nation taitina ndenkoirolere asumululio ndebuna bayeligete bagotebanga have you ever been approached on the street by a boy who looks about 10 years old begging you to buy sweets, chewing gum or bananas while schools are in session? Have you ever paused to ask why he is not in school? Mwanchito Mulgeria nimaitero nagega somo chu Nairobi konyororanga akamraga kekagoteneniri kagotebinga anko auntie nunwa sweets abakonyora bakoniga tumetinga kwana kweboria ninki gekogera omwana yatari eseskuru Mwanchito Mulgeria neribolio bakoboria gaiga bagotebanga abamura bange abake kera tugukwana no murobirio CB iya konyora abana bange tibe yaseskuru bagotebanga nigobono ensemo yechisemi tariko ligeria mangana kurukwanga gender equality kera bagotebanga bamura nabasiki banyare bakogenda seskuru banyare bakwenyora chisemi niko konyoranga abamura bange bono niko batigirusiko Mwanchito Mulgeria imiyense ya Kenya bagotebanga chisemi cyabana bamura bono niko kirasa kongu nande serikali onterigo chikuire getambokero kwene kyabuna abana bangwikirana barase skuru nigo erachikolenta omuchando mokong omuchando monene asensemo yabamura aigamba begitigati yaba ayo mubaro konyora no nabamura barase chinsemo chigo chiesa Mwanchito Mulgeria use kero bale games ngo kwanira bale nabaigomba kwanirete igoro yabanyaruka bali barase chiskuru Mwanchito Mulgeria nabogwe somera subwagare ntaitebwe somera subwagare ole ninki bagukwaniranye mono gyakogera abayiboli abange bebiringa abana bamura mbagane likwende skuru nabaro banyari bakwenyorera amasomo abo Mwanchito Mulgeria no mugano rase page ye ya The Daily Nation page komi taitebwe somera subwagare nando konye kore omoyiboli nando nyorenga abana butubara ende skuru gosomano wonaro mumro tara ende skuru osenekero kubanyoranchira babwatukira bokonyi boigase gazeti to kwanira chisemina ntugukora sensemeye Mwanchito Mulgeria ngabatebanga bono nigero mweso gucia sabali muchi chiribu 200 abo uchukunyara bakolikwa wetera ase togotebanga permanent and pensionable terms bauchukuliko permanent Mwanchito Mulgeria bagotebanga no moroberio etiwe gose wetera
ase ekiombe gya TSC Teacher Service Commission kiatebire buna abalimu bali chintani bono nigo bagochikolikwa permanent banyale bakwenyorera engere yabo nabego nigo bagoteba nigo baligereti gochikobalikia goiko mwako gocha abalimu wetania chiribu emeronge 53 aiganige gochiko chako morobiri omwanchito murigiria omutienyo motangani wo mwaka ogocha nabo gwesomera subwagare olenga bana bali batigarite bali 24000 banyara bakolikwa aso mwako 2027-2028 financial year mwanchito murigiria gonga ntoganye tutorolenga abalimu abumba chikonyara bakolikwa kolende negatiarera segazeti ya Daily Nation ndaite toraino mutimo kotomaye gocha toswa segazeti ya The Standard tore manyo mwanchito murigiria turataraswa asesemeria ya siasa nande turakwanira egati yali omogenito abo atasiritsko lya lero. Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Mirna nabali bechinguru Erikwe manyabu na wataka kuruchitana nye chinse Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana maya shauri zangwe ngaro moijana Murigeri bwa Nsoko TV oyo no moroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Yang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikenseyemo ya butuko tugwakorire mirimo yawo yerituko kwabokire orosete uikaransitero ya ubwo yandaje tasekerugo orambulete merondo kunyagusibero ngori na hali ya screen ni chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Yang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo songengo to amereria bakalia omotoya kabwatwa ole bakalia omotoya kabwatwa amadukemeronge na gaika kabwatwa Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselwa konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kicyagire Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekirwe omugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse na kubeke TV yawo kwene kingangwe somye uregekoro kyomugusi wetero murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kabasamuerere naboigabanga nabanyika eriko kwanero okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera lituko ria ramisi chinsa ibere igoro ime ye TV yawo na mbe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bomugusi Yekoro yeito ime Nsoko aye Nsoko yekoro yeito ime Nsoko aye Nsoko ibyengia yakire ngumanga bunalero aye Nsoko ine asama kiaya mbireo sino mbireo asama tuko amaega obugima bwakira lituko bwomugusi nigo bwale gosirwa nobolemi likomera liburuga lisamura byonsi asekerenga yokobeka asekiage ekemo ningi keire libaga
wikiage asinka yomugusi no bonchereria no borokia no bonyanyimbo gose no bwagachi asomoroberio wikiage kyomugusi nobe gukumirana na inche Frida Kerbo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogosanga nomugusi kurwa chingongo eliokumanya naki bakwenyorera engere yabo ya kiralitko tomocha ebagotebango yogose komo elio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete gen Soko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobri kurkunga amegelio yebebelia murobri nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagari nantalia yoka nonyora matera noena masabo noborli ntunyale koba tokorwa ayankira lituko liye sabato liye bande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa komirebere chamambia ugweka chinsa ibere tomocha gekora ncho mulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleso seseni Eye Soko TV Oboroso Bumugusi. Manjito Murigeria nigo tugendete gusanga naye ari sense mu y'ikigazeti na nago tebinga kwenyorera butambe egazeti iri yagowanchitekero konyoranga tugusanga gazeti ya The Standard, gazeti ya The Star na bega gazeti ya Today Nation tubwate Taifa Leo na People's Daily, Business Daily. Manjito Murigeria abakunyara go kwemanyira onyari go kwemanyiga niki kende tukwenekiwa korendo mugano nago tebya se gazeti ya The Standard bono Manjito Murigeria umugano y'untonyara togwesomera igukwanira igoro yomoske Rigati Gachagua uyore okabeiro mokonyoe umuraibense ya Kenya kurende aigani go bagukwanira igoro yo kuruswa kwa ya bisi nagote yo mugano yo kurento go cha page ya kabiro Manjito Murigeria ni go kwanira igoro yo go kwayo munyagitari Job Obwaka aigase gazeti ye omorugyo echobo bwaka oibono romotakano Manjito Murigeria nigagotebanga ekero Obwaka betega kubwatwa chingakyo omoraibense ya Kenya tagete amonchoririo asenya gitari ya Nairobi nigo abetega kubekwa asechera kurende bakaba bagosaba bokonyi anyarega kuruswa enyagitari yo ekanga bagatebanga nigo barense eri chiko na richekerio na lilo kwako bwatya tokumanyigwa ngo Bwaka nigali nge myaka 79 nawe gachinga kiechali kubwatwa na kuyura seke gambere go yobo tumekyo bobe wechibese chenyagitari yo nabo igobora yo bobe tokumanyigwa nga abaswati ikomi na babere bebwateraneti nigo bamuganyitanyarega kubwatuka obokonyi kolende tegete kubabwatukira obokonyi obwo tokumanyigwa boigoni gabetega kubwatwa kitariki 14 mutinyo gatatu litukore ijuma ekerarenga sense moyo go paki egari yaye Manjito Murigeria akabaga kubwatwa negari yaye moya kite ekabage kumobeka byara kolende nabetega kweni gwaguri tsukurigoro mega yogosiria obogima bwaye ascinchira cyo tutukanu kolende omorugyo engagotebanga egentukere togo kwakwaye namangana ali abeteka wetira nabega akomochie serikali negati yabarai kurwa abarai yabaneno Manjito Murigeria asetebetenga nigo babete bakomohando
asenchireriere embe n'umuganura ase gazeti ya The Nation page ya kabere bagote barende nigarengo omonto bwerweta ase gasi yae nabigo omonto bwanchita abantu ori kubwatuka obokonyi ase bwaganeiri ase gazeti eyo mwanchito morigeria nabakwenyorera chinkwana chiaye omorgyoe ase agukwanira igoro ya ubwaka wego katutugata sobwaka ase gazeti eringo bagote ba Muswati Beatrice Wangari oyo okageire ngani gabwatiranetie osabwatiranetie no goko kwae munyagitari Job Obwaka nigo bono abete gakoruswase ase konyabe kirubyara mwanchito morigeria ase bond ye chirubu emiyemo bagotebanga ko maiga yo kubekwa byara asa matko 10 nigo banyorete nga tabwati mamo chandonsi akomobeka osakomobwatania nogoko kwayo munyagitari oyo Job Obwaka mwanchito morigeria muganura ase gazeti eye ya The Nation page ya kabere kogongo kwanira bare egoro ya postmortem aiga bagotebanga egento kereto goko kwae munyagitari oyo kadaki arrest mwanchito morigeria no borwera bwate nande tumaito borwera obukabwa gwikero mwanchito morigeria nabe kongo akongo konyora gukonywa kolende boigo Muswati oyo ye mwanchito morigeria agotebanga na bwato muchando bwenkoro nonyene kero bachitase konye abekiru byara bakaba bagosaba bokonyi bagoteba igu nonyene mattress sisa uriyo bokendu no muchandoye nigo bali netu bagatebanga nigo bakubwatira ichiko lyarwete kurwa igoro totebanga richiko lyabeteri kubwatuko mwanchito morigeria ase page ya gatatu nige gukwande igoro ya Africa Summit Africa Forward Summit eyabetiga korekana ya immense ya Kenya samatukabere aiganige koro kyo mwanchito morigeria buna egati yabasani usabateri babete bagukirana sinsemecho bakaba bago perform bakaba bakoro kya talent cyabo bago bagukwanira egati yalia abetega korekana bagotebo kubwaterana wensi ya Kenya nenserie ya France kwene kya bunangu chiri gusikia ensi ya Kenya mutwe angemono mwanchito morigeria obokonyi na wigo kwene kya bunamba gendero nachi kwene kiwa igwensi ya Kenya kubwatana nensi ya France negatiali tokukwanira se gazeti ya The Nation page ya gatatu mwanchito morigeria Korentogo cha se gazeti ya The Nation ya The Standard mwanchito morigeria page ya gatatu ye kukwanira igoro ya rigati gashagwa mugano inago tebia nomo nyagitali oye Dr. Gikonyo kirali kuruswa bisi aiga mwanchito morigeria intwanya toko yesanga kolene gukwanira boli boigo igoro yo Muswati Njoki tokotebanga nomo na chibina Njoki Ndungu oibono omura ibensarigeretie nabigatebire buna nachikwene kiangu cyarego choru asekambero ekene tokorukanga International Criminal Court aigo mwanchito morigeria muri ibensi ya Kenya nigatebire nga nomo Muswati bwerwete asemeremo yaye na ndo korokia okwe gasa na bigo korokia bunara chiko kolega sia yasenche abene taito mo direct itara tubekire clip ekyo mwanchito morigeria no yetwaba togusanga naye ora rabuna serikali yensi ya Kenya wetera somra ibensi ya Kenya ariganetie kwene kyabuna omo wakiri somna chebina Njoki Ndungu gochiare gocha buno murai ase ekigambero kiria ekenene kia ICC. Today, Kenya stands before the international community not merely to endorse a candidature, but to strengthen the cause of international justice by presenting one of our most accomplished and distinguished jurists, the Honorable Lady Justice Susan Njoki Ndungu. On behalf of the judiciary and the Judicial Service Commission, I express our deep appreciation to His Excellency the President and the Government of the Republic of Kenya for the confidence and support extended to the candidature of the Honorable Lady Justice Njoki Ndungu for election as Judge of the International Criminal Court for the 2027-2036 term. I am honored by the confidence of the government of Kenya that has placed in me by nominating and supporting my candidature for the election of Judge of the International Criminal Court for the year 2027 to 2036. I accept this endorsement with humility and gratitude,
proud to do so as a Kenyan who has dedicated her professional life to the service of justice and the rule of law and the protection of human rights. Manchito Morigeria Oinero Monachebina Justice Akorkwanga Justice Njoki Ndungu nero yumanchito Morigeria Monachebina umuswati ni akora imirimo yaye buno Monachebina asekigambero ekene tokorokanga Supreme Court haiga kware no muraibinsa gotebanga no monto bwereta semerimo yaye ntandora akora imirimo yaye buneganiri nabo gwesomera sobagare muganora sepeji ya gatano wega sepeji ya gatano nemo Manchito Morigeria se gazeti ya The Standard niyo gukwanira igoro ya Rigati Gachagua bagoteba bono nigairire ensemerie kurukwanga opposition agenda yabagotebanga nero yebwate nande bono korankananga nere bono ireli bagaliria ndiyo yo muraye Raila Odinga oyo riboniganya gusira bagotebanga bono nigairire Manchito Morigeria chinchera chiria nera alenge gokora imirimo yaje asibagoteba bono nonye no gukwana usokwenera kweribaga kwa opposition gose bari bakwamiriria serikali Rigati Gachagua nigairire ribaga rinene asibego bagukwanira igoro yegati yabarai asobo chorio bokebwa betu bakorekana imensi ya Kenya autebanga ikiama kiae nonye konye gya chakire nigo kianyarete ye kolenta egati yabarai ange monongo kwanira baro Manchito Morigeria igoro yechinsemo chia Narok aba MCA Gabego chinsemo cha Western Region awase obochoria bakebwanya tibogo korekana nabarayi bakaba bagochoru kurwa chinsemo chiria chia gosekia makiria gya DCP aigabo igomo Manchito Morigeria kati ari bagukwanira no gwesoke kwa Rigati Gachagua na kwene kyabuna nko mutimaro muraibensa sobo cholibu mwako gochega bwegongo kwanira bale igoro yechinkwana cha yabiriga ko bwatuka kako teba chinsemo cha Mount Kenya na chikwene kyabuno muraibensa ya Kenya around ye niga guchikurwa as chinsemo chiria cha United Opposition nabego banyari bakumurusia bisi omuraibensa ya Kenya obone igo muskibira msamiri tunabago somera asubagaro Manchito Morigeria gaba gukwanira boigo aigoro ye kiombe kya Ipraiga nigo bagukwanira Manchito Morigeria abuna bakenya litsukuria rero baganyite kora guseri goliriria mabutandi chigo kwanirwa nonye ligolirie chipambu bagotebanga lya mentire gonga litsukuria rero tutkora guse abarundi chipigipigi abarundi chigalimba chikonyoro moeso kurwa ase kiombe kya Ipro Manchito Morigeria boigo bagukwanira igoro ye chisimi ko bwatoka chiroboti Manchito Morigeria bagotebanga bono nigoli chiko ligo chigwetigwa liko baliko ligeria chisimi una chiko nyara chigwa ku imensi ya Kenya na baige gati chiroboti chiko bachiko bwato kwa mangana ko social media baranga no nyine chi bloggers ninki bakobeka kolende ne petition ya betege wetigwa na Law Society of Kenya na baigo Blog Association of Kenya na Kenya Union of Journalists wakanirenga lichikerio Manchito Morigeria nigo liraba tange kubwatuka chiroboti gochia asaba nanchi na bego gutanga bananchi kwemanyanga nikikendete Manchito Morigeria negati yali ase gazeti ya The Standard na bego somera sobagare page ya gatano na gatatu na page kianda ego kwanira igoro yo muraibensi ya Kenya kumera na baraikurwa sense media ya France nabige bagukwanira Manchito Morigeria igoro ya French Summit yabeteke gukorekana imensi ya Kenya asama tukabere igati chinkwana cyabete chigo kwanwa nabego kubwatena nakora chikoba asabara yabo Manchito Morigeria boiga kwanira bale ACPG ya Kyanda uno muraibensi ya Kenya abeteka gukwanirwa naboigo egati yabaraikurwa sensemo ya opposition gosibari bakwameria serikali bagoteba buna okubwaterana ko muraibensi ya Kenya negati yechinse chende ngobwati obuyago cha saba Kenya kolende nigo kubwato obuyago cha sare okwanira barigoro yegati yechinse cha West Africa naboigo chiria cha France yo Manchito Morigeria nabo gwesomera asobwagare onyare gokoranga ninki bagukwanira gati yabo twabere to gusanga so bwagaro Manchito Morigeria bagongo kwanira baregaiga asebicheye koro kibaro Manchito Morigeria egati ye enyomba yobora yaiga bakoro kyabune kororekano Manchito Morigeria ne budget yabege tukwene kyabuna kunyarereke gokorerwa amagacha century bene bakubekira abagukwanira chibilioni nya nugutaisa to Manchito Morigeria nande bagotebanga bone serikali nego nande gusaba chibilioni 5
enyareke gukora amagachari ari State House nero nitaite chibeso mwanchito Morigeria banyare bagokora amonchorerio nabego banyare bagokora obwagacha senchira bene gona bogosomera subwagare onyare kogwesomera egati yabo mwanchito Morigeria asbago bagukwanira igoro yabaroire asenyagitari yambagati nabege nyagitari ya Kenyatta bagotebanga yabaroire nigo bagukorona bago banyara bakuirana bakunyara kogwesomera sobwagarorenga ninkyo muchando asegazeti yo mwanchito Morigeria aiga abo kunyara kugwesomera asubwaga ndo chiboigo chinga kichinsa kigendete utumyoki nabo gwesomera muganura se gazeti yo kwanira mwanchito Morigeria igoro ye kyama kya ODM bagoteba buna banyati kumurangirisi funa korende tabetiga wikirana banyari bagukwanira asiboigo bagotebanga ase obochorbo mwakogocha nigo bakanira mwanchito Morigeria nga tari guchikaba a candidate kuse tari guchikaba nominated mwanchito Morigeria sobochorbo mwakogocha korende ndo chigaiga Gladys Wanga yore cha person ye kyama kirya ODM nigatebirenga nigo bacha kiremero biryo yokwene kyabona kwebanga bale na kweyarigania sobochorbo mwakogocha banyare bakubeka manga nabo bunaganiri ayande mwanchito Morigeria na bange ntaite bwesomere asobwagare ayande twasangira ze gazeti ya Today Nation nabo bwesomera asobwagare nabego bwenyorire gazeti eribwanjete onyare ko bwesomera mugano legaiga OIBC mwanchito Morigeria ntwayo sanga nabono ntaite toswa sense moye katun twerorenga ninki ekatuni yeritskolia lero ego kwanira katun to chikunya to sanga naye ni katuni era se gazeti ya Today Nation mwanchito Morigeria aiga nigebwate ebicha yabarai babere ndochiga igo mwanchito Morigeria aiga babatebanga sorry blame the MPs ntobwate aiga egali mwanchito Morigeria nebinto birutirwo ronka itoyo niga seriwe naboko morani ngoyo mwanchito Morigeria nababekerwe egutwa gotebanga just impeached ebinto nigo bire Messi mwanchito Morigeria naboroche naro go isaba gagu lakini otebiringa sorry blame the MPs ukono korusiwa kwae ligatiga shagwa abisyo mwanchito Morigeria naboigo bunatugendete gusanga naye nabokoranga na manga gendete kwenekwa asibagendete ukwana igoro yo korusiwa kwae abisi bagendete komochia kolende twagotebinga abawakiri bebungene senate batebe tokorusiwa kwae abisi ukwabwate tirichi konda itiritskulia ro mwanchito Morigeria bwenyorere gazeti eribwanjete onyari gukwemanya egati yari twasangire na yasobwagare nawe gali tutanyara tugusanga kolende nande tutayitkwenda somo tumuko tonyari tokoromageni witasa chire nabo igongira negaiga ngendere gusanga na yasomo robirete nsoko bwakire nchegoro kwa Diana ndemo mwanchito Morigeria kogotebinga skale kiagera na mange tugendere tugusanga naye na mange tubwate Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. My name is Albert Omariba. I'm the principal of Kitwebe Technical Training Institute. Kitwebe Technical Training Institute is a government institution situated in Nyamira County. We admit our students as from Standard 8 to Form 4 across all departments. Our students receive help and capitation from the government, therefore there is no worry of the fee payment. And our students pass very well in all departments, and we are able to achieve 90% pass. Ni kweli Kitwebe Technical Training Institute ni chuo ambacho kimebobea na kinatoa mafunzo katika kiwango cha diploma, certificate na artisan katika kozi zifuatazo: Electrical and Electronics Engineering, Building and Civil Engineering, Fashion Design, Cosmetology, ICT, Business Management, Water Technology, Hairdressing and Beauty Therapy, Social Work and Community Development, Plumbing, Welding, kati ya nyinginezo. We are having a May intake 1-1. We have 8 departments, and we have the Center of Excellence in Fashion and Design. We are actually the best in this region
This region means Nyanza and Western. So we are welcoming students who can seek admission to undertake courses and training in our various departments. So welcome to this community and learn, get the skills, and then from there you can be self-employed or you can seek for employment. Thank you. Vile tuna short courses za computer packages na German language. Gitwebe Technical Training Institute. Skills for self-reliance. Je, una ndoto kufanya kazi ughaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment for different countries. Currently we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Magega ya televisheni ya Nsoko gwikasiro yao kwanyoribaga ligi yaliyokuraria asegete sena mbeyemo imena isiko yeriroba liyagusi onye kubwa tokuraria gukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono nabokonyoribaga lyabene liyokuraria asegete senieke asoriguri liyakibusani turikere gose twakere simigwitire namba yaito iyobunchuria 0788666662 Mrna nabari bechinguru erikwe manyabo na wataka kurutana nyechense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemu, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kigekos kiamesa yamangana maya. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goseluboko nene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kikiagarira Nsoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi bwegekebe omugusi bono ne chinchira chiago goikaransanse na kubeke TV yao kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokumera nabaga kabasamwerere nabuigabanye nabanyika eriko kwanira okwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yomugusi kera litsuko ria ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yao na mbeye Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Nsoko TV oboroso bw'omugusi Ekoro yeito imeye Nsoko aye Nsoko
gakoro yeito gakoro yeito imenye soko soko kibiengia yajire ngumanga bunalero Kera kama tingatara Gaiketaoni ya nyamira na rena shauri sangwe Ngararombo ijana Muligirani bwa Soko TV uyu no muroberio gwokongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukurie iki guchakira chinsa 11 cha mogoroba wikense yemo ya butuko kugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero ya ubuyanda chitasekeruko orambulete mirondo kunyagusibero ngori na hali ya screen ne chingero chikoletwa na mwanambuka Edwin Nyang'au ano tokonyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiabegeterendo gesongengo toamereria Bakalia omotoya kabwatwa Bakalia omotoya kabwatwa Amatukemero ngena gaika kabwatwa Ine asama kia ya mbireo Seino mbireo Asama tuko amaega Obogima bwakira lituko bwomogusi Nigo bwale gosirwa nobolemi Rikomera, riburga, risamora Bionsi ase kerenga yokobeka ase ekiage ekemo Ningi ribaga rikiage asinka yomogusi Nobonchereria, noborokia, nobonyanyimbo Gose nobwagachi Somoroberio wikiage kyomogusi nobe gokumerana na inche Frida Kerubo kera litkoria ijuma chinsa ibere chamugoroba astogo sanga nomugusi kurwa chingongo elio kumanya naki bakonyorera engere yabo ya kera litko tomocha ebagoteba yogose komwelio nero gose kabya Maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigetegia Soko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale ko ba tokorwa ayankira lituko liye sabato liye abande bagotabanga Jumamos abande batabanga Saturday chinsa 12 chamambya uweka chinsa ibere tomocha gekora nchomulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni Mwancho muligereri enen Soko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na konyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki Mwancho muligereri en Soko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare ko batoko genda asibali bali chinsemo chire isiko ya gusi asitisemo bune chana kuru Mwancho muligereri elitonyare ko batoko wa umugusi ora sesemo ya nakuru libaga elianyare ko bakoigwewa na nene mono ntonyare ko batoko so asitisemo children no mugusi ora asitisemo children nera nyare ko bakoigwewa Mwancho muligereri ntonyare ko batoko genda asibali barasa masamba une chinsemo chia mulo aliaso umugusi yale emuletie tunyare ko batoko ireke gusioro no musi anyare ko bagako iwegwa asenchera enkira chinsemo chia Mombasa tunyare ko batoko ikoro nelio mugusi nere anyare ko bagako iwegwa asenchera enkirano aiga omwancho muligereria segeta senigia Soko TV no gotuchi ko batoko kora eke korugeito tunyare ko batoko gekora asenchera bwenerete Mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino Mwancho muligereri tunyare ko batoko korareria okorari kwa nyagosira asenchira ebwenerete Soko TV oboroso bw'umugusi Mukabora ingerango oyechigosori yabarire We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancho omurigereria ayabuna mututire bwechigosori ao nobe na kirengencho yokogokera
Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Ogien Soko TV. Ibono nge guchunjugere gokwariganiria na gokwerera Chigosori ao obwikiranu. Tomo cha kubwata etari inanche Daniel Omwaga oseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amusori webegi iyokolyo keraritko olio chimamosi igotakera egetone gichinze na isato chiamogaso gwika 10 chamaraba ase omoroberi ibwe Chigosori amo nabanyangogo ase na kumanyana gokorosera ayatekire ase Chigosori and he's awarded a penalty. Ase miziki yabagaka eri abantu bakonga kongire chinengo chacha kiriko choga ya rumba. Naboigo ntukwe baba sai ababakurwa jijenzi emisiki ekogenda bwange bwate chi atalaku. Le général Dangote Oye Mosekunambi Ricardo Momo Oya Mama Dangote Netaliane Edwin Nyang'au Edwin mwana mboka Nzube ya Bololo Tume anekela litukulia Jumamosi kati ya saa 10 wika Ensa AM. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. ya weta sengen Soko TV mambia bono nigo tugendete gusangana ya somorobirite nsoko bwakire kinga kitumuganyite omugenito tunyare tugukwanira igoro yo kubwatana na which serikali twarorire nsaitu ya Kenya yanyarige kubwatana na serikali aho bagotebana inchaye moyo kolenta amagendero yo kolenta boigo investors minsi ya Kenya yokolenta nabo gukinia ebirengo bya uchumi twarariga chinse nabono manchito mulgiria so African Forward Summit twanyarotensi ya France amraiben sanatebana nchire mu uchkwene kyabuna mbachikolenta magendero nabo kubwatana nenseyo kwene kyabuna amayana roro twararire boigo negati chinse twabati tukubwatana nense ya Mozambique tukaba tukubwatana negati chinse chine igonga nari tugochikunya tugukwana ritukuri rero kiagara chisengo chachire cyabe ko mwanchito mulgeria na inotake kumanyanga ninki kegocha kya kwaneru nabo igebinte ibagocha bakwanera osengo chabire bya bwatwa kwene kyabuna bya nyale bigwikirana emambya bono ntaitora ngakire simika tukanye tomogenito asena baitio studio 07886663 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yomweri mwanchito mulgeria onyale kogonte bigo seno bwato kwegena buna chiseye chigo chachiabe kwa choko bwatera na wechi serikali enseitu ya Kenya nechinse chende osono bwato kwegena nga ebigati bintu biri bagukwanira ngo chabiri bikirana nabo gona bagonte bigose no bwato norochobya asoko bwatera na wechi serikali icho enamba ite studio nigere 07886663 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yomwere hoiga somtanda ito Facebook we mambia bono na biga sensemo ya YouTube na bokonyara ko kwana na nche mambia bono etunyare togo tebani abo tunyare to kumanyania nga ninki angemono bagucha bakwanira na bigo na bagonte bigose noroche gatiari bakwaniro manjito molgeria abeire kagwikirana asena mbe yetu studio boiga somtanda ito WhatsApp na bokobe kanale kerengere kya gorro onyare kogonte byo manjito molgeria na mbe studio nereyo igongara bobono wake simi ontebie na bogonte ibo igogati abo chiri babire bago sign ose chiri babire bago kwanira ontebigo sewe kiraboniga nchire choro chichanyare chigo ikirani gwa gosenke ase abiri bago kwanira banyare bago ikirania ase enseito ya Kenya igonga mwanjito mulgeria einarengana togochikonya togokwana no mogenito litko yarero kawika ase studio ose kiarigane tiego soa akorwa nga Peterson Machungo
Peterson Machungo ose mchizi nero wekirana gaiga nigaro munya biashara na bigo political commentator nero tukunyara tukusanga nere mambiabono nera nyarika gotebi kolenda simoniga karanyaraka go wake simi na nto basigo fresh yo manchito mulgeria wake simi asina mbe studio 07886663 078 marakabere 6 maragatano na trinere namba yo moerio oake usangera nche emambiabono nindoche mbali bara kiresimi nabo kunyara ko wako manchito mulgeria eri tunyare togotebanie mambiabono nimaite twarabeire tukweboria boiko twarabeire tukweboria nganiki ekogera abageni abaikira na imense ya Kenya oseninki oko inkiyobya bwabara yabagocho manchito mulgeria banyara bakubeka kiseicho kubwaterana n'ekinse kinde igonga nabo kunyara ko gusangana n'inche mabyabono kuna nago tebiri na tukuchukunya togosanga ndarariga tinse kiria cyabeire chiko bwaterana no muraibense ya Kenya gose bagotebanga babeire bakubeka oko bwatera no manchito mulgeria banyare bakubwatera na kwene kyabona ensi ya Kenya ne kinse icho konyara chire chigosuka mutwe monensi ito ya Kenya nero tuabeto tebana otebumba bwaterana nense ya twarale no ina baraikura sense ya Mozambique kuru China banyare bagoche mensi ya Kenya manchito mulgeria igonga nabo wake simi ontebinga noro chobia osonyo buya bororo sofa nabo kunyara ko gontebi era Nsoko TV bwakire Nsoko TV bwakire madam bwakire biyango kwanere mambia bono mokwana nchini masoko ryusema shakaro kalichuni ngana kwalendere na bere bya turanye kwandira kise yeji bago jababe kanjendo chingeli siasa bago jabate abaninga kyotokole tokia wananchi barole ngantoramo egere tuago katwara ngachisi chese jisi kongo chogoto wati chire chitwa musato yo utari wekerero n'abanda bataka abantu bari mu daba banina bayigango tebi igo bago chibabe kamo na amo baya na chibesa bachikunde kuraga inere bono ulimbo bakwera na chibesa kiba bakola maganda bachiba bakola na chikabe wama utanena ngabe sare achirege mesate ko chokonya Kenya bono uroche ng'abantu bachadete chibesa kumwa babe kisenyi ngajia ne kuchiko ne sa yo ke yesu mbeta abantu ga igasa ngo konye kale meli borio oro de to ko era sa yo ko teraba moyo do tenga nganga bwa erike sa to erikire lakini wono ndoro chinga anke ko to konya abantu ali bawo chalo ba roki ngaba Kenya aba turamo usungu lakini bana ne mesa hata ibo ka banyani president chiko ba chiko na nai jiko ko ne campaign egerengo kyaba na injiga inga intwaje tamu tukabeka jisei ai kwa twaro botambe jisei jikobe kukerenga bitu tikungane bitokone Kenya uno umwana nchi mutaka bitokonya. Asante sana bia mono asante era Nsoko TV bwakire bwakire hapa bwakire bia ngo kwa nere mambia bono oya kurukurero bakwani abantu abanyamira babokire bya usembara aboka babokire bya egiye butera makweli pole sana na ndiri tukolia lero ni maita bange ora tukumetingi tegendera tense pole wana ne tore na fumu jatara abagani abaje tekorubiko akoro kana abaje tekoro ki president ya Kenya pero wana tukuna jabere rango injira ya buli kano tebya abantu na nejo ya baje tukumuchangira de kokorera campaign wana geko garande za abantu Kenya ya iga kwaro jakero wandra de kwana no na maandamano isari nege entrete iyo bana ba Kenya abantu libantu bari mono ora jo tunga ini muna bono kware abantu abange bali na baje korora kano ubonge bwa abantu kandi gatejo bato korora nge tukibato ko integera barura abakire Vamos a trabajar como que tú me dices que ni campaña ya hagan y tú en ya ikire. Estamos leyendo un poco guapa, toma algo que no va a cumplir por eso como ya. Asante sana. Bien mono Manchito mulgeria kwara igure bna abanchi baitabaliye abanyari bagwake simi batebirenga obyobo tibabaruchi sofa timetiaye osekwariro obyobo ndocho oyo makombolia nga Aisha Diana ngo konyere
manjito mugirira ne liborio na bigonya ayonye go konyekana umurubi yo shaboigo na bagotebinga wikira boniga na chirenya gitari na konyiru no ra loud goteba manjito mugirira aswa konyiru ko no murubi yo shaigonga tugende tugusangana imambia bono manjito mugirira tugukwanira igoro yo kubwaterana wense ya Kenya n'ichinse chine usokobeka wese yo kubwaterana twarire buna nachi tugotebyanga ense itu ya Kenya umuraibu ense ya Kenya muskibira msamo rutobiriga kumera nabarai buna nchire ya magoteba yo kolenta magendero yo gukini birengo byo 10 nabigo tugotebanga koleta investors mense ya Kenya kwegure buna omurigeri itakire simira goteba narabwataneye tugumanye kogendero manchi tumurigeri Nsoko TV bwakire buyasana bwakire ngo kwanere mambia bono wabokire buya ngongo kwana nere okwana pasti ni mwaga toge twane bono muchadara no lindo jina sha derigo kora na bagenya bajete abakorore bajete ko so far maybe ase okumera no kukomura ibense tari ababuka bacete bacyusi muri ibense ora umerane n'abarayikorwa cinsemo use cinse oroche so far obunjira nere wakonye kire muno mo Kenya go se bintu mbire barentira mu ncholeri. Hello ngaito manchito murigiri ati tori ko igwana ekero gwake simi kwanyara ko ke irio gito ko letegerere kiagero murobiri yo itobwe Nsoko bio murobiri Nsoko bwakire gochoro irole rwo manchito murigiri kera emargoba kwanyara go koranga kigwa kwanitira kini go gontegerera nandi bwetegero manchito murigiri antukunya tukuigwana kole nabo kogenda gwake simi go chasi namba itu studio 07886663 namba itu studio manchito murigiri Nsoko TV bwakire bwakire bia na maene ne yaito dabo sikwa tigere na bokora ali sikwe ba wono na nenchi ni kokwa na go komentega tiganda kwa na wasa iyo ka sauro jo ne nyakita jo te ngo kwa ka ne lekata na chiwe sinde ngo wa ori kwa ka ne chia mario ko no roje isa e kine to ko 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 nya roje nga ne ta te ne de madam ne liborio tuarore abantu bagotaga Kenya ngabagwatirane bagwatirane ngabachikire abantu bagatingo before masha no hachiye yenda gere karwa tere kubagere por chimbo bagasiteta ushakora abantu bagwanda oroba isarasa baro sigitiringo kyabero kanire kije mechieso gurukare ntwa karore binde biga gurunga moyi goje janje bunagi nete ukina kwa na nanga korora abantu bakwenda steta usibyo korera no ni saroro bona wako gandari bana bawo bukima wombo wuko no kumuntu bawo mugati baje na jiji no sangiri uchara ngiri abantu steta usinga incho abantu ko tani incho wisarase pate kuna ngakiji ngache magaidra bari Kulina njera ya manyo kufuri siya Bakenya waliende batwaji to bukima wombo wuko kwa komi kwa mnya ko janga bata banje nate mete wo kima bata yana bukima wombo buko kumande bata moso kutebi bantu Kenya roma te bata wacha ne njere ke tega ga makuli ka dia bantu sikwara ro na ko rwabe binyo kwara igure bono Kenya iro mate kwa to bisa ya kwate binga ile ndikiale mai Kenya Pisa dijiwe sejia bandabanya baba umaite eki president yichiko chikia ndamo chata bani akiwe na kyo konya yo support na nje ke ko sababu sa Kenya ke kurusibe usabe tiko sabaroni kurube ki bama nyiko sababu kipiri ni komi ko bama nyenga ayo ko singa kane bono mo ko chama to chama yiga mo ngai kipiri ni noni sano e kana jen ko le campaign ni sia re gali e gare ngete na jen ko teremo mo ko na ayo o choko ni jote asante sana Steta usiga iga ndio magendera na tu akolire wama kwa kimo buko kwa mnyo changa kwa tika bataka bange bachande ndiko ni jema mwana mtoda kwa tena Kenya itoe kwa to pisa kuru maneno iguru bakanse ga nyisa ga biruga bianza bono into ni kwa na mtoda to manyiti lakini bono kwa la roma to baka steta usina debi ulia kene abantu bamjokoli baisira kumi steta usia kara ikale nena sana ke ti stadium asante sana
Igorende nga Kenya ido to bwate mechando mutaka na umiete. Ni jayo mona haya tu umiete pia. Asante sana. Ellen Soko TV Bwakire. Ellen Soko TV Bwakire. Ellen Soko. Bwakire. Bwakire bia. Kwa nere mambia bono. Ndogira simose. Toende bona som jadara. Ele tukairio girie TV tumaye kuigwana. Ellen Soko TV Bwakire. Ellen Soko TV Bwakire. Bwakire. Bwakire uyambora ya Diana. Ngongo kwa nere mambia bono. Kwa na Dr. James Moreto rapo ngoko so komjinga. Gitiganda ateba iga. Oma tekale kare ya nego tira na algo manyanga kare Kenya ya saini kayira ko ngumu saada hoja. Igore ngo yo mo sokoro ngumu saada mna wana nda ke nganda na mara hapo ilo musaada. Ngo musaada yo ko kwa nyori ne faida. Ono musaada udaki ni senje rengi ya. Na boko nyonye deni ya Kenya ko ba no kudide se ya rudo musaada hoja. Ayo mitonaro ruwe hapo tabiringa Kenya bisadi ere igoro. Akana na chekyo jara rasa mionu na je bilioni ya mo. Wane mstiko fanya mwananchi ulio rae tayana na njema yetu. Igongo te wango ko sai ni okuba ko sai ninga na msaada mere ko jaja ko nya kama Kenya wafanya kanko yo kundu wewe. Ala to jamaa nyandu sana wa ko nya kana ni mama tuji basi tijao na wako irusevya. Abantu bali bachibuate. Bali bachibuate na ina wako na ndarami. Abatambo muntu watu maende dayano minto bazana roma tana ndo ko ndarani ko chinde. Na maine. Igonja mataba so bwenyenga ichoko sai ni okuba ko sai ninga msaada yangu wote mna bono France ate wote kwa rama muramba akubete raria Christian ndiye kama nyako to nyanero ikarama bono wende yake France na ndeka reke wote kwa ndio tizinde na roje live dorende je bakabanga sai ni okuba ko sai ni kolina anje kiangera kuliko ponye mwana nchi wa Kenya ge komo na Maria muri chagaro ko chinandi kibiyo ni kite chenye komentaka Asante sana. Ellen Soko TV Bwakire. Ngakitenga omanchitu mulgerio mugeni toka ikirase studio wona nenta itindara mwarigani tumegukwanira buna tugenderete na otebinga litukuri rero nigo tugukwanira omanchitu mulgeria igoryo kubwatirana we serikali mensi ya Kenya tware mna serikali kigenderete kubwatirana tware mno muri wensi ya Kenya kolenta bageni otebanga tutaitu kubwatirana nenseye kweneke buna ense itunguchira usika mutugo gukinya ebirengo bya 10 nabono omanchitu mulgeria ntaitindara bwate yo moerio tumekwaligania omugeni ito asemambia bono Ellen Soko TV Bwakire. Bwakire byango to kwa nene mambia bono. Mo kwa na normal job. Kita inenjua ko na ko beta to ko ranga njiri ko je ko nya gende gi. Na venga anda ba ko bwa tule jikando wa serikali ko ngo ko tukingo ko kana hori. Lakini yo mahali tuliko te ko ukende kianji. Digo wana ne bintu bitario kwa mwana nchi nyane takikaya moyo. Asante sana. Wanchito muligiria kwa igure abangi nigo bagotebanga tibabwati okwegena gocha se chise ichiri chigo cha chiabekwa ngano kubwatereka we serikali seitu ya Kenya kubwatera nechi se chindo manchito muligiria batebanga uchumi yensi ya Kenya ngosikere motu boigo investors ngocha bari mensi ya Kenya mangana na mangi bacha bakwanira bakama gendero una uchikwenekiwa aso kubwatera nuko kore no manchito muligiria ndocho mageni itu ikiraigase studio ninchikonyara ginko bwata chisimi tochikunyara tugusanga imambi yabono kurende asiboniga ndaitekora mwarigania aranyaraka ukwana na gutebyo mugenito nigakuru kwa Peterson Machungo oseri terinde akorwa nga mchizi na chiko tutebya nga mchizi eri omanchito murigeria nga irigo kwanera guse ninkirigo kwanera nigaro munya biasara nande political commentator togotebanga omumanyi
bwe siasa usomo manyo siasa manchito mulgeria nere tubate mambia bono tugukwanira ange mono igoro yekise ichiri cyabete chikobe kwa gosoko bwaterana we serikali eri kwenekya buna ense ne chigosuka mutwe tiana arabwani gani manchito mulgeria aragukwania karibu sana mugenito eri tunyara tugosuka mutwe karibu sana bia mono moralia una gwate abaye kwa Maria tangoro kwa Peterson Machungo Mchizi abasai bametena mchizi mchizi eliminating anchino muntu w'abantu mchizi eliminating wewe ni mtu wa watu aseigo na gokire gochaga iga rero tari tukulitangani na bere kingocha tunyare gusanga na ende tunyare kuelimisha abantu baitu banyare kumanyanga iyense itero chigocha karibu sana mbia mono andake na bokora totebi mchizi oyo ningo ase mchizi nchino munya biasara na ndeno moyibolinde nimbwate abana babere nimbwato abantu bane indo munya biasara na ende nimbwate ganga nyasaye kagwancha umetekerege nto nyasaye kubeka nyasaye kubanga nyasaye kagwancha 2027 kegoika abantu baito bakegogi abalime ya kitutu cha Chinoti gali Kisii County banyare gonchora mbemba wakilishe se county ya Kisii buno mwa MCA. Yes. Omo MCA. Yes. Na ndio watete no MCA guchira. Ni eganga na bere nene kidogo lakini rende nyasaye ngote abale nga tira ngora. Ekero gutira ngora no nyasaye aho sese ni ngora. Uchakirega anke utira ngora. So twatebete ngabone. Step by step. Kabisa twatenga bone gatura chakero MCA. Togo ridisha abantu baito bakegogi bagoteanga bono twaisanikire twaigotire nabo bakomenta na ndige ntukende guchigoro bakomenta bagoteba kwatogo kinandika kwatoikiraniria ningi nande tugukolinira onda bwensi ka kolire buya na bakomentwe gento no onense yabona iga onde bwensi buna togona goteba mangana 1 time mangana 2 time 2 time ego se 1 time teli gocha gosaigo umuntu gakorire gasi erengia na bakoigweta mo ba 2 time umuntu gakorire gasi etaringia igakoba umuntu 1 time manjito murigiria kwa igure utakoretie gasi neba no koruga gagwo gokoba 1 time utakoretie kendo nyare ko goikerania na ero yo mugeni itu manjito murigiria kolende ndagite aradote kwa amwire etiquette yao etiquette bono iga omanyete intwe n'abantu togo consult abantu no nyino borayo botoko genda n'abantu tochokorere gasi turi koenda talinda yaito gotoiragaria amatako y'abana inchi narago toiroro asego we are still consulting our people, we are still listening to our people tunasikiza ground egendo alisi ba ototebinga togende gochana otoko gende gocha lakini eregento kerokie getanga nitomanyete nga omusikemati yanginero togo support etiquette telekomate tutorane na ticket ende yonse ko gicha togo support omusikemati yangi tote yanto baito nga inchembekera yani gochigaiga bekere yo musikemati yangi gochigaiga egero tonyare gosikamoto wataba omusike Fred Matiangi nere oranyoro chire UDA bado na omoko mo support omusikemati yangi nere omonongeri bo mugusi na ndenero gotoe direction musikemati yanga tebere left gatebere right asego omaete nonye ne bukungo tebere ngarasima obo tegerere nki viongozi bigoteba otwaro mutuo makongo nonye na ibintu birotegete mbiko babia asego rasima twekeye totegerere totware monogeri oyomo ogototebinga ngaito gochigochi musikemati yange tomoete ejukumu ndomoete ruhusa yokogenda gukwana ne viongozi binde bakwana bajadiliane egaratotebinga na kwanira na balia toigwana nire ngo chiato gochi bono ntunto moeta mamula concept na roche abantu bande bagoteba nga ntumaite baba nyakosira baba gateba umete wateba left kagoteba inchwa bono nando isakoligereria nonyine chichirani cheito bakururoche maate abagere emyake yonsi pibabere bagotegerera omugakuri iba mugaka ari kurwana ne serikali kapisa ya Rwanda lakini gaikiro batebinga na tegereire na rigereria nsenga yero chigo china kwane no monene bwense twatebire tiatoke iriberera tiatotegerere bunense ko genda nando bokene bategerera bonsipi aseigo oisa gotaka community yabebia tutigo twaro mutuo mokong tutigo kungusa gochana tutwaro monogeri oroyomo tutware ekiongozi kerekamo kerige gotoro kinga itokwenda gochi isa kurigereri buna bono chindu gucheito rande ere byanga to chijirani cheito nabagere gochia ira cheito gochirogoro gaiga nabasigisi aho bonse ni jirani cheito isa kuri jirani cheito abasigisi gaiga abamanyi iba gotegerera ruto sana egenda abatebiri na kiba gotegerera kera chiro rongwa rabuna naenda matanga chusi aka kwana na baru no munuo bwegenka
akabatebi ngantegerere kamoranje nkonye bwata chikura ase ko kere community bwate kiongozi akamo ngotwara bare direction yerengia lakini kero to bwate biongozi ebisini ebinge oyongo kwana le gochia oyongo ramale gochia lakini rende bune community omugusi ngwa kambi yamono senge nchonara buna omosike senator onyonka atwara matanga ngina narore biongozi byonsi pe ntindo ja mangana tamna tutam ande nkagerete ngo musangere kano bwa matanga bunago chikoba na ande tutake tukoigwa mangana ali yoku waka na chinkundi yoku ngusanana tugo mugusi yabo yomo asenge nchobono ngese ntune community nduto iboire no mungino yomo tutware kiongozi kere kama na tutwara maskani isa kwa ngo muntu nare erenero go ogwake kurasa atagete tigake kurasa atagete esenge nchine right yae to morama to mokorera kendi yos yes. Asante sana. Gaitenga omwanjito muligiria kwa igure. Ntora swana onyine ne topic lakini ngagete kwara igura itwasangire nayo mambi yabono magene tunerojo kwa igure okwanire nganonye ne round ye litskoria mambi ni maite mambi na mange tubwate ko ragusi omorembe ndoche mbaga saine merobero fulani ga lakini mambi mbia ende toswase aitware okwana litskoria rero togotebanga okubwatera na which serikali twarore serikali chinyinge imensi ya Kenya ndaitu muligerio ito ara manyanga kwanza sign chartered chingi tokukwanira ekero tokukwanira igoro yogo sign gusoko bekesei wokubwatira na which serikali twarore se ya Kenya yarabekire chisei cyo kubwatira ni serikali chinde tigange omogeni itora kwanira tutebinga chisei yechi obiyabwa emboro bina tumagoska moto omoralia chi seyechi nchibwata mangana amange asenge ncho bono iga ensete kunyara gwe korere bintero yoka without kubwatrana nechise chinde cheisuko mono chiri chikuru nga first world countries kero kende amangana ya nabwate omungusana na sinini asenge ncho chise chinyinge chi Africa chinyinge cyabonchire cyasore ko ngusa koru kwerusi saba Faransa totayamano mono buna chise cha West Africa nchire chiri chi abeta colonized naba aba Faransa bagotebanga barabumba tagitiko kolegas n'aba Faransa mono isakurigererie nsebune ya Burkina Faso omorali moneno obo omusire kando n'aba Faransa gotebanga aba Faransa nabo baba colonized na ende babere bako basigatiriri go chinse origereri buno musiko rweto rwo kunga Kampaore ga igaiteto omusiko lengoro rukurunga Sankara nande yari gotebekana ngaba Faransa na oba musegete na kumutumeka goita Sankara konyo change ense ya Burkina Faso konyo yabeire ingia konyo bachakiro bole mikonyo ya oncholeire lakini ekero musiko li Sankara au musiko li Kampaore ita Sankara ense ya Burkina Faso ikaira na nse paka buna bono naende bachito kore ku oyo Traore agacha kurusio orengororo agacha konyebeka moyo sego bado amaswali naro round bakweboli na France yeye nebwate agenda ingia ase chinse chi Africa ne chinse chi mnense ya Kenya lakini ntoligeretirende muno musikeruta otate bisenge jonero musikeito toligereti bintu biria saineti ebinte binge buna mangana ye stima amangana ye reli amangana ya machi amangana ye chipara ntoligereti mono egera torrenga ntonyale gokonya lakini rende egento mono aba Africa bali babono bali babokire bono kizazi kipya buna bono musike Burkina Faso musike o Mali o musike o monene bwense o Senegal ibagotebanga Africa yaikeira ase etakire gwe akorere gasi ututari gotege meme saada ya isiko toisako sangireria bango ya itobuya tutari tutango bokurumi tutange abantu bakona kuonjukana n'ekindege gayi gabatari gokore gasi bagotumeka kibeze cyense bobe nabo togusangireria bango ya ito twekorere gasi biya asenge ncho buna bono omusiko yo Tanzania yo sirete orokoro kunga Magufuli igari gotebanga tusangirerie bese bango ya ito kiro muntaru bango ya twetegeme tutumeke bango ya ito buya tunyare gwekonya ase engake yonse pia renga moyo tika itio sina chietense ya isiku igari gosangirerie bese lakini togotebanga ebinte ebibya saine tukubiyonse pi isakobanga mbikolega asendo bokurumi bosieko naho bigo tochenje ito ya Kenya enyare kogenda mutu asenge ncho bono iga tonyorira mono ebintu mbire kanga byakore tukare
isa gotoka ngo musikeruto nabo atekerenga kerekia na ande obokurumi nabo tange ebintu ebyasa tugu na obigo to change tunyare kogenda mutumono sana ase nginjo tonyorire Kenya takera kobe first world country ase miaka egocha ya mutwa eba anake twarora abakenya bange bagoteba ngati babwatu kwegena ase chisiye chikobekwa aibune political commentator kwanza no bwatu kwegena abakenya babwate right mono yo gotatwaro kwegena ase nginjo korengana nebintu twararire ase nginjo biri bigo promise we binge biri gocha bikerana totebuna bono Konza City ya chagete uno musike Kibaki Uhuru agatanera kanyebekera chibese arafu bono yaikire sengaki ya yo musike Ruto bono tari kobekero wese omete project kire tari kobekero wese tote for example buna chigasi echi yo musike Ruto achageti gusi agachakia mangana ye kendege agachaka mangana ama ebinte ebisa ko bambibekero wese bagachake university ya Nyamire ebintu ebisa ko bambibekero wese na obikora atera so yabona aba Kenya ababwato kuobo asengencho ebintu biri bitanga ni bya promise igumbiri gocha bikerana so ko bono no ninje nimbwato obwoba kidogo lakini rende tora semeri ngonga labda musikeito chenchiri kidogo na bari sako bikorera undi ebuya so go tiango tomo echinga kiturigerere lakini bintu biri bisa goikerana boigo na obigo to chencheria obugima bweto bwa mutu abe binde byabo nabo nabisonjete binde byabo nechironi igemine tinga omukenya guchumutuga iga ebango ya enema entekane usina sibo musibi mono sana nanyo kunde kane mono sana egere nyoro rikora egere nyama anyumo solibuoka egere tunyare gwa kana madeni ayo ayo wa mago nyumo sori sawa ndoche ebintu ngonchwe bire wano maite kero goteba makenya nyumo sori ebine tinga tax nande chibili ngo wasire signed kabisa kabisa omenyete bono astari serikali kurusia ebesa otatige bango kurwa abana inchi tutueka kero kwenda kugura sukari una bono yo kwagacha bono yo agachite last year na bari kugura simiti go 800 yo kwagacha bono yo usinga gete nabo simiti yo kugura 950 paka abandi bakoniru igemine tinga omosigo yo osumira mwana inchi kende gionse kwale gakora nonyene basi twale kolina gaga ko chigusinga gete kwale kolina go seneriu bona yangete ya chire 1500 igemine tinga omosigo yo no mwana inchi okoreta sigo kende gionse kego saini go kororanga ngatwairu ebese lakini ebese yo gocha koirania emine tinga ebese ini inche nae to gocha koirania na maine korende boy gona arorira banancha se emitandao bagotebanga ebintu bunibiga igobigana bya korukisiri kose umugeni oyuocha batari gotebigwa bakubolinga ninki to gotebigwa ngamugeni fulani uchire nenchira ya moye campaign kose ne bintu toganiri twamanya serikali netakire yakora ebintu borabu kero montorora ngigente kekere asengencho bona yo mogako aenda sabe roni achakorera ebintu byae tareta nyumba tareta none chingeni tagora none TV muna kuligereri bona kirego cha goika bono libyako na chumo sahara bono pungue kapisa nyoro gwaka no chiri bwe 20 asoye gwaka no chiri 7 igemine tinga kwa umire nyumba ese takere libyako imukeroni yeli mwacha mwako na mwata yabo mungina ngo egunda karoni kali ntware kugora kaeli tobe kisika akaeli akakana polisi agachika chabumbe togocha gokaoni to mente tokoreke ige netakire ekero ense egokore ebintu biabe kupeupe egero omokenya onyara komanyanga ikeneke tobwatega sengenjo isa koligere muna liri Gen Z ali kurwana egente getanga ni twali kurwanira usaba Gen Z bali kurwanira bali gotebanga amangana ye chideni cha Kenya agokora kisiri nando monene bwensaga promising na chakore en national audit paka agachora pako olio lengo monene bwa wakili agachora egekundi agatebanga tochitokore national debt audit tumanyenga madeni itonse pi naye ngakitobange tekonyakana irenga chiyaikire lakini bintu bimbira korekana paka bono ega so nona badadisi bali ba finance ngoteba balenga chideni nchire chiko na koimokigwa totally gotebyo lakini the more that's now balloons the national debt
ono gosanginga lideni rito lya mentekanira mono ne lideni elio ninche na to gwakana abana baito na bawo bagwakana abachukuru baito bawo chagwakana nekero bako sainchi bako beke bintu signatures babikire chi sign bono babikire chi sei ebinte byo nero ko babwate bara osemba imbikirana omete bono tubwate serikali omete constitution ya gotebanga omwananchi na bako represent bweka directly was through elected leaders ono ekero gwachoriro muchumbo achire bunge ono muchumbo linerai ono ekero gwatari swali elios bibonde kubole muchumbo ngaki ebinte ebibigo ko hikwalenge ono omuchumbo nero bwendo kufuatilia ebinte ebi ono serikali ne bwatente kuna structures ndo bwate ministry ya treasury ndobwate list base chikobe kwa ekurende yonsipi nebwate structures bono ekero structures ichire bono eserikali teliko na ukoboli yae ego kole bintu biri yae yakora bono ekero amaswali yachire ebunge nebwate chinguru chokurangeri omowaziri bwechibese ache bamubolia amaswali bono omuchumbo nero takere kubolia amaswali ayanga ebinte ebi ngakibyakoletu ebinte ebi byakoletu ebinte ebi ngakibyakoletu bono ayabuno omwananchi chinguru chao chonse pi chieto muchumbo diswali natakere kwenda kubolia omowaziri ngobolia muchumbo naenda abuli bono ndo chego yo makobolinga ninki gose a difference ni rieroro asoko beka wechise yecho ne chinse chisko nabego chinga kichichi campaign kera baraibaito abaraibaito twachorire bakobeka bakolichira omaete amagenderero yo monene bwensago kora na siasa tari gotigana ibi bwata inega kidogo kene yose agokora nere nata getego chagwakiro chikora kene yose agokora ras mari gere ngegenteke nkenga magis ona kera bakore ibintu na bakore ibintu biko konyense lakini bado nata geta magis ase siasa so you cannot remove politics from the development of a nation ibiko genda pamoja yes mara bese ngo charote ba angdake ebinte bi kero bigo korekana gusoko biko kwese iwo kubwatirana okwanera ale uchumi une guchiko kino okwanera na magenda guchiko kino andake abasayengo chabarbate banga tanda gukwanera buna barabwa guchiko bakonya abaigasi bunara bakonye barbuna basaye gusaba saye nandi baba involved nakira kwanile point hiyo unajua sasa shida imekuwa kwamba kila wakati ya viongozi wamezoea kusema kwamba vijana ni viongozi wa kesho. Behebire nga vijana abana barobono na bubarerero. So everything needs to be done as in tupende tubuatrane tusuke tuensi mutwe onde wensi tatigara maiga. Asa ego tubuate na one ministry ya youth, tubuate PS ya youth. Ntotakere chifora chikuengage vijana such that amaoni haya aika igoro akolegasi ono ogosangi mono kero bakore ebintu bari kuengage youth nande tobwate ministry ya youth are very dormant ono these people should be engaging youth in public fora bakore abantu bakora amaoni chi engagement yechi egere amaoni haya aikire serikali bakore umaete mono kero koligere libuna ya serikali ya Moi yarenge tofauti sengenjo yarenge yabwate gento kia administration yarenge kuru provincial yakurunga provincial administration yani kwarego chakiranga buno koboka iga ngosangi ole muntu omo youth bare kuru kwa youth kare abantu abasqueeze turabaro kinga ba 10 mu youth yo ngo report yale asomze wa kijiji muze wa kijiji yo ngo report yale so mu sub chief report so mu chief mu chief report so no mo commissioner so mu DC yaenda iko pako mo PC paka ikera ase igoropi ono
channel sie ngogera yarenge information yarunse pi yaikaigoro lakini kero tokoligeria sabono ega koranga monene gwense nabwate click gete nabwata abantu gete bake bariegenete bono information etari komuikera bono namukwana sa bintu mberi goika osanginga bono kwamno sangia the president is tari touch ne reality ya ground ogosanginga bono abana inchi bago kwana ega ero kwana ega abana inchi bate abanga tutageti finance bill ero tebanga finance bill nengi ya pirasi matonyeti ono sangia ababunge bale mali bandete kweti finance bill abantu bandete goitana isiko ga bate antu tutageti finance bill so yama nokubulira iswalinga ayo mubunge go represent yole ko ya maoni anego so go represent ya maoni ye executive usayaye ona abo disconnecting obere se neta kerenga abantu baba consulted in such a way that you collect the information from the public and you act on it. Ata dani bona ababunga aba toteba ababunge baito bachire baebire tentebe no kweba oseba tigire koligeria manganayo abantu baramdemba rather than barabuwa barayaba togochora baraligeria manganayo nakuyabwati. Maybe professionals professionals tote benga nyore na mangana yekisheria ndobwate ngaba wakili na obakufuatilia tote benga abantu aba civil society na obagocha bafuatilia mangana ngwa to kwarore muna no muntu buno mtata naona ikere kwa nyatara so senate he used to represent a lot of people na hande ngo irarenge chikesi kotini chinyinge chiabo paka chiatene ebintu biri byatakire goetu machiko naratakire goeta ayo ago finyo mwananchi lakini wasanginga umtata tali wakili lakini no mwana harakati n'abantu aba bagotetea abantu aba bakwerwa bagotetea abantu asego abaharakati aba na professionals through them they can go to court. Even you as an individual you can go to court na uweze kusimamisha ile sheria ambayo unaona kwamba haijakufaa na haijatetei wananchi. Yes. Andake no gutamanya wananchi bakumenya ngara bonje dingo genda koti mbegi ngo represent yo muswada getenyokane. Musena bara yawe baitu batari goto uniform batoyo tebinga ebinde nabona inumo koraiga. Lakini mona naende ngoranga abarai ngoko kabale ekero bako wakilisha wananchi batali enlightened. Osanginga tote for batamanyeti ngikende. Tote yabona muna Kenyatta kera obugambi bwa Kenyatta. No bugambi bwa Ruto ubureto bauti sengencho. Kenyatta ega alikora abantu batachiti sukuru. Ngakiri na liko nyama soma na masoma aligocha. Aliko nyama Kenyatta kenga bweka nero some tange kenyengi mana abantu babere batatu abakego. Lakini ngaki abona iga ekegorigi ito gya somire sengencho buna kibaki acheta agatebanga tutakire tutwara 100% transition mwana okoru primary agende secondary atari go sabubese aende pake university asome so egenteke gya tokonyire kyagerere ebigori to bwata bone gabisomete akiokora none gento ruta go chikokorega bakomokani nga raisa hapo iyo kitu situbebe ufala iyo kitu sio hivyo so ego ebiongozi bitakire via leta information paka inse asa abantu bamanyange kendreta lakini baone problem so gusangina endero moralia buna tubwate bikundi bibere osanginga oyo are muntu tutam oyaro muntu wantam on egento kende gionsi ke kwana no moskeruto solonga asio mubunge oyo aro muntu otutam igahote abange kikerebia egento kende gionsi ke kwana no moskeruto omuntu oyo karo muntu wantam na kebekia agahote bangente kinekebe on ekebono gigagerira abananchi batali konyora the true picture on the ground etakeira abananchi basomigwa kalento agatwara ndo byakaro kiruchi barasa aba chief bakaro sirichi barasa naba chumbe bachabu abantu basomi kunkendrete unabona te for example CBC muna yali uchugocha CBC ya chira bono no mwalimu tama no mwalimu tama tinkiyogocha next nera ganyere tomutu umoyiburi tama tinkendrete kanga abantu mbasome tiku batebi kungabono tuharure bono ntoli kwanda standard 1 standard 2 ono togocha grade 1 grade 2 ono ntokabwati secondary tokabwate ekurukweli etalingaho ono igantoli kwanda igatoko genda ono ibintu yabantu bagasomigo kalembi lakini bono na kina gotebi na indenga
abara ibaito batakira abantu bali barabali nali bako batache meturo kiraiga ocho ba 200 obatenga na ndengerani asenge nchekero monta alen latent kesekero monta abwato bomanyo bonge iga ko twaro musimamo otebanga ebese likwanga elinebese yane ngeze gwachite kulinere kwandete epare yo goteba naye kwaro seti gosegende goteba naye kwaro seti unabona usangichi abantu ngwino balenga epara yaro sigune serikali enene gavana ojota bange pare ine yae lakini sengencho bantu baito batamanyiti para ya county government nerei ne para national government nerei abantu bate bange ya mo gavana otokoreire gas kwa sangi abantu umuchumbo chaba murutama genanga kwangira kwatoroseri ikoli lakini ikoli yali ndiri ya muchumbe ikoli ni lyo mu MCA no cyo bane bintu bune bekara abantu baito bagwato bumanyi mangana bona mange takabo sangi ebintu bikwenda bi na andaka sebinte byonse bigokolekana amoncheli yoroche nachiko basomwa kogocha wetera sebinte bibembikera na gusembikera neti ase shida bonego cha yaba era omoralia nelinga ebintu binge bigocho gutume ku kisiasa na endo mwako oyo mutu bono ngore ko bo mwako siasa on ebintu binge na obira mbi kerana biji nyore bigo ikerana biji go chaka na ende kero siasa ya elire engake yende ya chire akibo sangia abantu bange no musike uru ali gotebi musike ruto lya na gonchokana na akora siasa mudenga kora punkora keri beralia siasa yake turakore gas iberalia siasa lyari gokea nabo bitware korora bintu binge singincho na ligirete bintu binde mbire bibwata chi timelines bigote banga aseme tienyi 36 gente kebeki akorekanire aseme miaka gete inde ibi akorekanire sego baisa kufuatiria kolengana buna barigete nabo togosanga ngobora bubwachira nande bintu ebya chenjira magima ya bantu ekiagaraba Kenya bangi bagote banga promise bono kaya chaka boniga nande kona guskate benga aganto ngale natigarereti nonyega ali gusiyo konyara aganto kana natigareti gakinga bono myare kingokora era kinago teriro muralinga ebinte bya magendero na siasa ibinga buna chisale toko virusa nani bigo tarera moiga bona siasa rasi meso ime na ende omonenense no maito no muntu siasa asimachi gwa yake okuba nebinte ebi abatebinga morochi ebinte ebi bona niche na konyense ona rasi masiasa echo sebina ndasi asimachi ko bitumeka asiki siasa. Asante sana majito murigeria ni gotoge ndete gusanga no mumanyito gaiga mangana siasa kurikwange commentate na gotebinga no montura nyare gutu guide biya igo ngari tsukuri rero na mange tugendete gusoma tugendete gwesemya somurubirite nsoko bwakire ndete twende mutumuka se break ya moto irane tugende no murubirite tugende gukwanira iguru yikise ikigendete kubikwenensi ya Kenya guse okubwatira na gwechinso mwanjito murigeria jende na ndemo no murubirite nsoko bwakire. Eye Nensoko TV uboroso bw'umugusi magega ya televisioni ya Nsoko gwikasero yao kwanyoribaga ligi yaliokuria asegete sena mbeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tukuralia bukwenyuria ogukwa gose okubunchuria bono na bokonyoribaga lyabene liokuralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobunchuria 0788666662 Mrna nabali bechinguru elikwe manyabo na wataka kuchitanya chense Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke nakige kos kiamesa yamangana maya.
Kereke machinga tara Daike taoni ya nyamira na rena shauri sangwe Ngararo moijano Umotu bate ya mabwari Muligirani bwa Nsoko TV Oyo no moroberio gwo kuongoria mareko na inje mwana mboka Edwin Nyang'au turabe tukumira na kira litukulie iki guchakira chinsa 11 chamogoroba wikense yemo yabo tuko tugwakorire mirimo yawo yerituko kwabukire orosete uikaransitero yawo buyanda chitase rugo orambulete mirondo kunyagusibero ngori na hali ya screen ne chingero chikoleto na mwanambuka Edwin Nyang'au ano to konyora chingero chionsi echiegita na chobenga kwa nubukano echiembegetere ndo gesongengo to ameriria Bakalia omotoya kabwatwa Obe bakalia omotoya kabwatwa Amatukemeronge na gaika kabwatwa Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goserwa konene goseriwa ne chinchira chekerero ekira kicyagire Nsoko TV twachire gutorigesa ko kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bomugusi boigekirwe omugusi bono ne chinjira cyago goikaransanse na kubeke TV yawo kwene kingangwe somi oregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tokomera nabaga kaba Samuelere naboigabanye nabanyika Eligo kwanero ukwebo jia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao yumugusi kera lituko ria Ramisi chinsa ibere igoro ime TV yawo na mbe Nsoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye ne Nsoko TV oboroso bw'umugusi Yegoro yeito ime Nsoko Nsoko Yegoro yeito ime Nsoko Nsoko kibengia ya jirengu manga bunarero Eye ne Nsoko TV oboroso bw'umugusi Wanjito murigeria nigo tugendete gusangana ye mambia bona sumorobirite Nsoko bwakire no mugenito Peterson Machungo nago tebya kuruka boigo machizi nko ygunateba nerieteri abasaib na togoteba rigijigo ngonchito murigeria tugendete gukwanira igoro ya kubeka wechise igo soko bwatana na wechense ndochegaiga oyo mako bolianga inchebuno mosae na ki chiseye chigonkonya tikango tigere omogeni itanyarega kwiranirio mwanjito murigeria hoyo porukura sinse mochiria chanyantaro Eisako banga ebinte bingambi kolengana una birikire abasaye nabo bachuka konya kamano esengencho ebinte ebire bya long term sokoligere ndo bwate bintu bya sports infrastructure ebintu bya youth mbirororo ebintu binge bya long term so ego bisa kokorekana kolengana una bibangire ngagete nga umusaye nero tabone nde komana umuntu bone komana no mugaka goso mungi nasengencho ebintu ekero bijo korekana usanginga bya amatuka yasukire lakini umusaye bikorekane kolengana una bibangire umusaye nero uchokonya kamono esa uri watu akwanira umusaye na neno chena bago managa igamono bagote banga the youths are the leaders of tomorrow nekene Bona emangana ya mete bintu byalige tukale na wahenga ebona bitakere bichenju kwa ira so wahenga youths are the leaders of today usakoligere buna nabote bibuna oenda Burkina Faso ekiongozi kero rono musae na ndago kolega asiengia na kinabote betinga nonyine mangana atwabwa tena France abantu bakoma na sengenjo already mangana asore go chenchia leaders babera basae na hande abantu basore kurukuru ase France bagote banga France baberenga ba colony na hande chinse chiri chinyinge chi yako chabete colonize na France na chichibwata chiku na ichibwata chisegi chinyinge chechibunduki chiko chenjani oborai turu chibunduki neto nekibona abantu abange bagote banga France nekene bintu ebi ego
bisaini gumbichiko korekana asenge jabanenge bagotebanga France aseko beke gento na kwena nebese igento getengere baligere tioro totebona bono Burkina Faso madini aba mange igari ku usangeru ahirugo chisiko bono iga monene bwenso oli agatebanga bona mangana into na France airire tiga toro si obosani na abantu abangao oliyo Senegal na boigo oliyo Niger na boigo oyo Mali na boigo chise chinyinge chasore go change kurwase France asa igo tiga ngotora aho musikeru to abasongo bagotebanga benefit of doubt tuligeringe bintebi bichiko korekana Pero kwa benefit of doubt ndocho yago tebagaki Diana gotebeke na chiseyecho tichibwati matunda ndonsi oyakorwa nga Zakari korwa Kikuyu na ndagotebanga unkige kogera ekerobo chori boisire goika na lia kunyaraga kubeka chiseyecho Una lina gotebyo moralinga ebintu ebinge byamagendro yense biri kwenda atambe muno na siasa ibiko bwatana na siasa asego obuyana ende bwikise naro chebinge byabo bibate bintu byo nga timelines ngote yababalenga goikere metienye gosigo ikere myake ebintu ebinyara kwa babyakorekanire asego tigango tuligereringe myake na matukaya abekire ebintu ebinyara kwa babyakorekanire asenge nchabono korengana buna bi chibese chichigo chagosoka obukurumi na obara soime esenje bintu mere bintu aroche bintu bya banglo leasing to aroche bintu buna byabo Eurobond ebese gosoa lakini keroko nye buno musikira ira ariko bolinga ebese ya Eurobond ngoroki ngonki yakorete bamutebinga aya ngoma etebese yachete igasoa yonsi seke gancha kiraso seke gancha iganaso gosoga gukora ebintu bono tokunyara kurigererio oragenga yakorete bono obuya bweye nebwate specific projects chigo chokora tigebese yeche ekore ebintu ebi tororengo sembi chense yaito eba na ebuna bono mumanyi kwa manganaya ntubwato obuya bwaye twakwanire gati obuya bwaye irarente kabira ikirane ntubwate boigo risks choko beke seine chinse choko bwaterana chiri 6 mono ngeserende no bokurume toratebenga ebeseye eiche lakini tekora egasirie chite gokora eso yeseme uko yabantu tote yabuna bono campaign cha Kenya chibwa chire very expensive tote yabuna bono abantu ogoserukali bagoserukali nini ogoseru kongeze nebese korua sense aseke gancha gense bono campaign ngocha chire next time na ndoro chenga omosike bwense na atagete ababunge abange balese chama yae na atake abaseneta abange balese chama yae na ataka bagaba na abange balese chama yae ono omonene bwense na bala atumeka beseye abachumba abantu baenda bachikora liba chikogora abantu egere amangana yatakere kokorekana takorekana ate anie obagendero yense lakini akorere siasa ono nekitogote abanga ari gwancha amagendera yakoro korengana unabangire na chense yaito egero mubungo monene bwense ka gusabu nyone myake 5 gusinya saya ka komakonya ka kwende myake 10 etokenga Kenya ya chenchi oyo ndenera ka kubwatera abo etokenga abwatera litengo lire gochigoro tabwatera gochimaega abana senga nchobona bono twabere toko nyora keromo monene bwense gosoa agosangirite ngoliria gose lideni liria inseri ya sukire mono ase moyi alitigerete Kibaki akabwata akarusukia kego lakini kero uru abwatera akalisuki mono sana bona naende bono kero murai akona kolisuki akona kolisuki libaga kulikei naende bono lene nande twarorire nero monene bwense nero chire Ruto nero lisukiri lakini lene Ruto ngote yabalenga natete kuligiwe easy na way that libaga toko kabesa chibese twakorera amagendero akore gento kiri korukunga PPP private partnership eli ebwate omuntu nyore gotete korosie paragete toche buna naye to kabesa chibese togote binga rosie parelia lakini so agwakanie pareli oira ni chibese chiao wona turuwe iyo ndoli ko kabesa besa chiense Ibono no muntu binafsi gosene company binafsi ekokora ebintu ebyo egere lideni ndikina bono ideni elindi liko basense ideni liko banga abantu bali binafsi amone ne serikali anande ndo bwate bintu binde buna bono Ministry of Energy akora ali ase kwerende bago chabarete kwerende banyira soko la isa abantu bagora chishares grand bagora chishares
ebese yera na yakora maendeleo atakera okora so chinchira nchiro chinyinge chokorosie bango chokorosie bese yense tupunguza amadeni kerako gendera mono agocha ikasegete ense yaba bobe bono nona abasongo bali no bako batebinga bono moikire sabaliri alinga red zone bono kurugaiga ense ngo endere roche Ngonga na mangaga ni rigokoru korende ndocho ndega igakobolinga ninki gekogera nara egaiga yomo akobolinga ninki gekogera ekeromo mogukwanira ense media ye tax raute ba tax ninki gekogera muraibenso bekesei atari coin for Kenya una lirina gote bikarenga constitution ya Kenya gote tebinga you can exercise you can go direct or you can use your elected leaders. Gone kero gwacholero mu bunge ekere gento gekora kana bunge ayabono toko gendo oboli mbadi riswali osoboli omo muraibense riswali okoboli omo chumbo ono munabono twacholero omo president itomoete ama tomoete chinguru choko kole bito singa engineer twacholire otowakilisha bone ekero osenaba aba president bakumirana gose na America meta batange president ya Kenya no eregaiga ndoko enda 20 pa Kenya to ikaranse se meeting yeyo ono karororo atowakilisha te 20 ono gerako beke se yeri enga una naye kwa beka nakige kogera ese yeri gereko be kwa bakenya bakuomananga edeni eyo ngo cha kunyaka na gosenkwali gereri buya kwa ene kinge bidembi yabire singa jogera bese liko cha samu ko bwa bantu na bakenya bagwakana asego e president gerago signs on behalf of us Kenyans ewa ndoje John Basweta gotebanga eretari gwanchirana ekero konyoranga ebintu mbiri bigokolekana immense ya Kenya John Basweta kora somtanda ito Facebook tari gwanchirana ekero konyora ebintu mbiri bigokolekana immense ya Kenya lakini aba Kenya tibakwegulibaga bakenya tibakwegulibaga igaminetinga mbakwegulibaga barabikwanira lakini no nyembo no buna abarai babete bagoche immense ya Kenya gwitrase African Forward Summit naruchie gati abakenya bagochali bakoleta mandamano gali lakini yarengeyo mulembe no nyabandi babegetwe biara bagotebanga mbari kwegwa mbari kwegwa ibaga banyale bako ba informed gusibanyara bagukwanira egati ibintu biri bigukwanira ugali constitution ingotebere nga ndotakere gendo yorunga public participation tekere bintu bine bigokorwa netakere aba serikali ya nyora maoni korusa abananchi yama no gochiga bikolere gas lakini totebe nga abakenya baisoko borore barasali ndokonyara kogendo otwensi rasima viongozi bitu balitochorete nakito no gotebera nga kero gochoro mundo mana Nengo tayari antu baki goginga kero. Ngwachora. Nengo tayari antu baki goginga choro muntu buna inche Peter Solina nyare ko bawakilisha gai. Na imukioko boko na bolinga ebintu byake goginga ibire. Peter Solina ito kweba. Tinkweba. Bono ngese na bantu mete. Ona ikitore nga kero choro muntu mana egere senge ncho toko nyara kwa bali. Lakini kero choro to muntu umayetenga nabwate chinguru choko gotete na korete ebintu igago ko wakilisha bya. Na maine ekero tukukwanira baraibeito naroche omusikirigati gashagwa nere nabetega kubwa tukenkwana yaye aibwa tugite muisonde konyo murayo rwense ya France ataragenda agatebanga amangana aywa gukwaniru tali yoboene ngarigati ya gosetari guchiko konyo mwananchi aina mangana yo muraibense ya Kenya no murayo lyo bwenseria ya France ngarigati abananchi beso gete asumtandao bagotebanga arigati gashagwa ngaga nyitomo gediara agenda taganiri kubwatoka nkwana bunecho mbwane kibura senkwani siasa cheito chiense no nya ninje di buna na gotebinga nchino muntu ngo gotebanga musikemati yanyale kwe guchi ali nyasali ko mwanchera aye guchi nguru agambe lakini tindi gwanchira na mangana ari gati sengencho siasa ya ito ya yense siasa ya ito ya nyumba ime tigakonye beka isikali asengencho tigomagani achagende tigomo monene bwensa atu ageni abageni bae akora agende ense Afrika buna tuanalire gocha ntoko nyara kokora magendero ntutweka tutali tutabwati abageni baisiko
paka ka twanyorre chinguru cyo gwetenera kapisa ari turanyare go kore ibintu ndutweka ebintu ebinge mbere biga byagachirwe ibinge kinyagitarire cyagachiru kinyinge through partnership yeyo chipara cyagachiru through partnership yeyo ebintu ebinge byakorero through partnership yeyo n'abantu baisiko asengencho eyinsiasa na ende buna nagotebinga siasa n'amagendero biri gotigana ibinga biko wakandi ni handi togoteba biko bwaterana kabisa yabona watebira ngo cyari kuri Gibrayi gusi ninyori ensemeri wateba nsemone yake gogi ere ime ya constituency go kituchache not era se county ya Kisii yabona kegogi era ange no mupaka onyamira hande kurumate kabo mupaka o Mabei ono ntutole toro mupaka iga ne award ya tigaire maega sana asenga nchogo chora barai batabwatie vision ekara barai batabwatie vision ne award nere kwera nanse lakina ne rule nchobuya kurumaega na bere kingo support ya bande na bere kingo bamustari wa mbele kukonya barai kutara na kusaba chikura lakini ekara barai bali bagosoa mbago kora kiria toigwana ntena bananchi kero gwatumira omwana boire duka gendo ndetere gentuke gendo ndetere esabuni kugeisha oleta magasi gendo ndetere sabuni kugeisha oleta Rexona ayebwe katoko ndo nyerete zinge njobo na tere nganchebwe katika ngeire ngende saba na inchi mbakwane ingo sabero koboko inchetindi muntu obwate nguru chogo ruana chisei tuno muntu gukwana nabangina baito abagaka baito mbotenga mbwata maoni sana mbwata na barabu nje nonde nka almost kera after chiwiki bira nonde nka ngo tarande chikanisa ngo tarande matanga mono no tocha twanyo na kero kende lakini toko samanya sairende abantu baito mbanyara gukwa ngo tarande mono sana so nguna gusabande nguna gubakwanerande amaoni nimbwate manifesto nimbwate nyasaya kagwanja 2027 kitoko igorerubya kero kende after 2077 kingo chagaiga bono gocha kondangalio mweshimiwa kebo totalire buneganiri twakwanira mangana yo kubwaterana bona andake no rocha barayi baitongo baterana bali gusi na buna bono chikoliyo barayi oboiga andake ninkyoro chimura bwaterana munyari mo gwikirania se chikaunti shetu ngo rande bone viongozi vingi na ndibona lina batebinga amatanga nare aendere tabona bona iga umusike onyonka asireti mamumu abo nago kikusana kero narora simbarati nagenda ororo babo soro mbare ngororo kero mundo nare ngororo mangana wanta mna tutamata yo kero ikire ensemo ya magendero tigango toteme kubwaterana mnabona umusike bwense nacha gusi agacha koigora university ya Nyamira agacha koigora agacha gochaka manganande turoche bono igali neta kire nga mangana wanta na tutam tata kire ko bororo eta kire twens pitu buaterana kanga bona bajumbe bon spimba cha tororo bono buna ingane ye bune mangana egetangi kiegali omorero getali go etagali buna yata keire anga bono nonye no musiko solo nonye kale CUDA kanga gotene note banga yaya egenteke getakeire ko bagaiga buno mugusi ase uko buaterana ngoreta kora mangana amatunda sana ntona goteba ngayo ole soyo ole soyo kero tobwateranete ebintu community nere gokonyeka umate kero tokorwana fali wanapopigana si ina umia ni nyasi obonyansi abono nabanenchi ona kero togocha pamoja ebintu biko inche buna chengo teba insago choru ni choru na chama kende yonsi egente getanga ningokorana egasi na gavaneli yaroro nigendo yakabere ngokore egasi no muchumbo liyororo kokorega sino mu president yoli abanki amakia choro egere abana inchi bane banyole ebintu oisa korwana chisegi abana inchi baona bakomia ona nabiga barayi abaito konyora barase serikali nigo konyoranga ebako bagukwanera guse bichikondire lietiringa toganirwa pinga kerora ase serikali ebintu getembire utanyare go koba basongo bagoteba kobe ase fence yani ngayo kire ole senya siga oligerretinga gento tutageti kukwana tutageti kupinga na tutageti kuunga kwako eta kirole kiongozi your voice is needed because you are the voice of the people
ebinto bono bunegetange kerigeta iyo bagutura gari ya ikonge egento buna keri noeba orese serikali obwene to imoke okana otebenge getange keri egetakere kokonya abantu noba ese serikali yole neba no opposition yole ase igo okobese serikali gose okobo opposition tetakere kukura obongo bwao obongo bwao butakere bobetimama bune kiongozi singencho abantu bawo nayo bategemete abantu bawo nayo bachorete bono nkirendo chorere nyore to kunyara go articulate issues chiko babeta eba tiango itaike yemo kwane no morigereria omotebie kerengereri kiago labda ndo chitaika cha tominyokiri akina bango kwa itaike yo nchena tebya bagusiba minto tigato bwaterane tigato begenteke mo asengencho ebisa kubinde bitoligerereti omuntu buno musikemati yangi ekerago chagusi gorra abantu abande bako murama bakole kwerende aye nyore twanje tyo musikemati yangi ayeka bakando tigakomorama buna bona matanga ngo chale egali yao by the way nande mambiare so bo musiko nyonka gali nyore ko rumuntu one time usinyore ko rumuntu two time amangana ayo ayeko ratiga apagani bali bonsi piba embrace tigatusikane no mugusi ingo kolera musike koko nganjira umuntu kegoyore galia twachandikire mugakana twabegetalia oraira chitoro abantu batageta amachi abantu batagete para cyabo cy'inkuru abantu batagete birasi byabo bya ICD abasaya batagete kigasi abantu batagete kokonyeka egente getanga ninja monongo chigokora ne empowerment abantu baito rasi mamba korora empowerment egera banyore egento babeke muko ubugimo bwawo bo change bwaterane to change ubugimo bwaito elieta liane Peterson Machungu abasaya bameta buna mchizi nincho lingo chako bakorere gazi na ndemba rusi abombaire kana sawa manchito murigire kwa iguro ko irongana ni kororo na machizi lakini manchito murigire saguliye biro na the next time ninche molente tunyare to gusanga sumurubiri tubwen soko bwakire kore ndasiboniga tyangwa kirengambi yamo na so usanga nincha sumurubiri soko bwakire na ndetumerene ankyo asumurubiri buno yiga tunyare to gusanga mangi kore ndasibono tyangwa ganeri tukoligia bya masesenia Eye Nensoko TV, Oboroso